Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigunan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. Por di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I así pa basta aña mi hermano a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi desidí di bin kinan. I Dokter Bermudez ta rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Ora mi a bisa si lo ta great. Anto ora ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo por a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan bo bitinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi bia nos no ke tende, pero. ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopausa, durante i despues di menopausa i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopausa ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tin un bia mas! Pagi completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un poco compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, de Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku de Florin Card Cashback di CMB. Trempan, trempan, tur noticia den bo klanti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur noticia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e di mas, e lektornan ku ta pidi mas. Mas pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon den ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, tur notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Bo data kaba atrobe? Ai no! P'esei mi ta ku Digicel, semper mi tin data ku Digicel, ku Digi Digi Digicel, hunto mas mihó mi ta Digicel. Paga p'e plan di 25 florin data. Sin fin, shete dia ta sende. Su sikoito pelicula! P'esei mi ta ku Digicel, semper mi tin data ku Digicel, ku Digi Digi Digicel, hunto mas mihó mi ta Digicel. Bon dia, bon dia. Gani loro Wendy su breakfast awo. Di shete pa Jesu. Nu egg, BLT croissant ku KU. Caraco webo fresco pa bo keda cool. Ku bacon, tomate, lechuga riba un bun. Dale combo egg, BLT croissant si bo ta on. Wendy's breakfast ku webo di bera. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Restaurant Week Aruba, August 30th till September 6th. 11 restaurants, a three course dinner, just 49 or 59 florins. Aruba Wine and Dine. RestaurantWeekAruba.com. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, Aki bo ta mira. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Airtec so tinele. Aruba felis merdia, bon bini, bon bini, bon bini, bon bini den Enfoke p'e dia di awe. Awe nos ta riba un djaranson, dia di tur kurason, mañana es jueves. Asina ta, laga nos gradisi Dios pa un otro dia, nos pidi Dios forsa pa rese dia ku nos tin nos dilanti, un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I si bo ta buskando algu di kome, mi tin e restaurantnan kla pa sirbi bo un bon kuminda. P'esei, bai awor aki na Orange Plaza, Orange Plaza, Orange Plaza. Einan riba Sasaki bo ta haya red fish ku un bon kuminda ta warda bo, un bon piská, un bon piská hent'é, un bon mochi di champou, filet di pargo i mahi mahi tambe, dorau. Nan tin tur pa bo. Bai mesora aya na Red Fish bai kome. Dos ochenta, 66, 66 ta e number di telefon. Aroneis Food Express ta den Lifen. Djesun 95 bo ta kuminsá haya bo ta yui kuminda kaba yen yen bon kargá. Bai buska nan, bai busk'é, bai busk'é. Aya na Aroneis Food Express den Lifen. Nan ta warda ariba bo awo pa bo buska bo kuminda. Wendy's tin bo salada, bo baked potato, galiña hasá i su sandwichnan. Combo style tambe si bo ke. Bai awoki na un di e Wendy'snan, drive-thru i restaurant. Kowloon Restaurant, restaurant chines ta habri awe, awe nan ta habri, bai na kareda bai buska bo kuminda sabroso aya na Kowloon Restaurant. Kowloon den Emmastraat ta warda riba bo, nan tin bo 20 30 ta warda bo, bo 20 30 purbe. Nan tin bo roast chicken Chinese style y tambe nan tin pa bo bo pork chop Chinese style, nan tin bo steak a la parrilla. Tambe nan tin pa bo e calco a la parrilla, bo ta yama un mixed fried rice. Tur esey Kowloon tin pa bo sabroso sabroso pa bo saborea awor aki den e dining room of bo ta pasa buske, yama so bo tin cu yama 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant awe djaranson tin cuminda pa bo, sopi di dia ta bira e appetizer, anto bo por haya bo parmesan chicken, Parmesan chicken of shrimps fried rice Shrimps fried rice of parmesan chicken nan tin prepara y e menu di seafood ta completo tambe aya na The Grand Fish Seafood Restaurant. Subway, salada, wrap, sop den diferente tipo di pan, eat fresh, eat healthy. Tur caminda rond Aruba tin Subway ta warda riba bo. Café Marily. Net pa nort di retonde di Ponton, 583 1889, bo kuminda tei sabroso pa bo saboriá. Marina Pirata ta habri seis or di atardi, anto nan tin un kuminda pa bo saboriá no tremendo. 585 71 50 ta e number di telefon di Marina Pirata. Aruba su loteria! Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Esey ta Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Anto awe, awe, scucha bon, awe nan tin pa bo, laga mi bisa bo kico nan tin pa bo mesora, pa bo sa kico ta kico cu bo conan djawe. Awe e loteria di Aruba, kòrda bon, nan tin awe e loto sinku ku kuater florin bo ta gan'é, ku kuater heldu so bo ta dal e premio ki kaba, anto laga laga nan keda fluit so. Esei ta ku Aruba su loteria. Anto mi kier a bisa bo ku na e momentonan aki ku e loto di dia awe ta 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 shen dieseis mil florin. Shen dieseis mil heldu ku dos florin pa bo gan'é. E loto sinku pa awe ta kuater shen djesinko mil florin. I djabièrnè awor bo tin chèns di gana 370 mil eldo ku e Mini Mega i e Mini Mega Plus. El a yega mei miyon eldo, Mini Mega Plus mei miyon eldo, mei miyon florin ku Aruba su loteria ku e Mini Mega Plus. Anto Instacash bo ta kumpr'é, anto bo ta dal e mesora i nan mes e mashin ta kumsa fluit pasobra bo a gana. Anto bo mester wara sorteo. Tambe kòrda riba bo Multi X. Bo Multi X kaminda bo ta hunga bo Multi X ariba wega di katochi of Lucky Tree di Lotto i bo ta multipliká bo premionan sin problema. Marichi Printing ta kaminda bo mester bai pa asina bo buska bo shirtnan ku bo kier, tur kolor, tur size, kantidat ku bo ke, nos ta print pa bo. Esei ta Marichi Printing. Na Gasparito, number di telefon 586 8989. Bin seka nos, nos tin ekiponan moderno pa print bo shirtnan nechi nechi pa bo. Esei ta Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta habri shetor i mei di mainta un bon koffie Amor Perfecto, asina yama e koffie. Traha ku amor, e yama Amor Perfecto, e ta un koffie di Colombia hopi bendi, hopi popular. Anto e ta, bo por saborea bo desayuno, merdia ora aki bin lunch, bin lunch, bin kome kumida kayente of salada, wrap, kiko ku bo kier. Nan tin un bon kuminda awor ki ta warda bo na Eden Garden Coffee House ku ta keda na Piedra Plat. Einan e ta keda, nos ta warda riba bo. Si bo ke tene un reunion privá, nos tin un sekshon privá tambe i nos ta atendé bo den e sekshon ei tambe. Hardcore Fitness Center, ehersisio, hisa hisa e e e dumbbellnan, train pia, train brasa, train chanchan pa keda pará i tambe bo por hasi cardio, mashina pa kana. Esei ta na Hardcore Fitness Center ku ta warda riba bo. Yega serka nos. Sha Wilson Moore, bo ke ten bo glas di outo, bin serka nos. Nos ta, nos no ta dokter, nos ta professor den loke ta tentmento di glas di outo, brother. Nos por hasta kita tent, pone tent nobo. Tur esei nos ta hasi, nos por tint glas di oficina tambe, nechi nechi pa bo wanta e damp cayente pafó, of e frosted pa bo separa ora bo tin oficinanan di glas, separa nan oficinanan for di otro pa e e visibilidad. Tambe si bo ta interesa den e seat cover, nos ta bende seat cover y nos ta bisti e seat covernan tambe riba e auto, riba e asiento di e auto. Yama nos awe shete 37 39 39. Adulto mayor, abo ta haya extra descuento. Nos kier duna bo e cariño y amor cu un extra descuento ora bo bay aya na Sha Wilson Mall. Bingo Aruba! Bingo Aruba tur djadomingo, cinco djatardi, pueblo ta sinta na trabou, na cas, den ambiente, bou palo, den negoshi, sinta ta hunga bingo. Bingo Aruba ta e cos di tur djadomingo sin cor. Caminda of escudero, el hombre sin pelo, te canta la bola y tu te ganas la plata. Asina ta bay cu Bingo Aruba. Balashi tapa cora! Nos serbes nashonal. Esei ta serbes balashi tapa kòrá. Saborié! Ta baha bon. Bo tin tambe chel tapa blou. Tambe tin. Pringles ta e snack perfekto pa tur momento. Esei ta Pringles, e potato chips. Kòrda riba bateria Duracell, e bateria mas usá rònt mundo pa bo remote control, pa bo remote di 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 di. Di e Benny. Tambe pa e e remote di porta y tur cos bo ta haya cu bateria Duracell. Gianni's Nutrition Center. Eynan ta caminda cu bo ta cumpra bo suplemento, bo vitamina y bo proteinanan. Esey ta loke mi por bisa bo. Esey ta na Gianni's Nutrition Center cu ta warda pa bo bin cumpra bo cosnan. Cesar ta keda na Gloria, diesdos or nan ta habri, nan ta kla pa bo, diesdos or pa bo bin lunch sabroso aya na Gloria, na Sizzle, Sizzle ta warda riba bo, bin Sizzle un rato bin saboria bo cuminda sabroso, si, bin awor, nos ta warda riba bo, bo tin bo salada, bo tin bo pasta, keshi yená, funcha saku keshi, burger, tur kos nos tin pa bo, yega serka nos. Lucho Towing ta tackle auto, servicio di forklifter, ta bende bo forklifter nobo riba gas, Truck pa mudamentu, tur esei ta parti di servisio di Lucho Towing. E laboratorio familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Sí, tèstnan di kolesteròl, tèstnan di trigliserides, tèst di suku, tèstnan antigeno prostátiko, tur esei nos por hasi pa bo na laboratorio familiar. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Caminda bo bay hunga bo weganan di mesa y bo weganan di jackpot. Esey ta Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Olde Molen, te cu tres or di marduga nos ta habri, tende? Te cu tres or di marduga nos ta habri den siman. Den weekend te cu cincor. Pa bo bin goza bon ambiente, disfruta dje ambiente y no solamente disfruta dje ambiente, pero tambe dal un bon comi den oranan di marduga. Birkenstock, Foot Fit y Birkenstock. Esaki ta e siman ku bo tin ku bai kumpra bo sandalianan klásiko di Birkenstock, bo Finn Comfort, tur e slòfnan bunita ku aya na Foot Fit di Birkenstock nan tin pa bo. Yega trankil, schuin tegenover di Citgo Boulevard e ta situá i tambe bo por haya na Na Backstage Salon e cuido di bo pia y di bo man, e manicure ke pedicure. Shownan La Moderna te pacus e pueblo di Aruba. Esey ta La Moderna! La Moderna ta warda bo cu un flus pa bo yu, un flus pa bo mes, un blusa cu un carson cu un shimis bunita pa bo. Si, como dama cu ke luci. Tambe nos ta bende bo Florsheim sapato, nos ta bende bo Keds. Tur esei bo ta haya na La Moderna. Te pa cus e pueblo. Constantemente nan ta haña paña nobo, nan tin e jeansnan skinny ke muchanan gusta bisti. Do It Center ta keda na Camacuri, na Sabaneta y Super Do It Center na Shaba. Tur cos pa carpinteria, palo. Nan ta bende bo pego, nan ta bende bo cement, nan ta bende bo betonmolen, nan ta bende bo tubo, kabel, Box tur kos pa koriente, lus tambe etc. Bin un rato na Do It Center, nan ta warda bo y Super Do It Center cu un supermercado cu tur kos pa bo cas. Number un binticinco, e number un binticinco, ey prende ko pa mi no, ko como pidi bo, manda bo ko bo primo. Number un binticinco ta e number di adulto mayor, e number aki abo como adulto mayor Por yama, kombersá ku hende. No solamente kombersá ku hende, shonnan. Ademas di kombersá ku hende, nan ta bisa bo una di aktividat pa nos adultonan mayor ku ta importante. Nan tambe ke disfrutá den bida i tin aktividat pa nos grandinan. Un bintisinko bo tin ku yama. Wingtun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat, bani Top Car. Mi kier rekordá bo mesora ku na Wingtun Home Center Bo por bai un rato, anto bo ta kumpra tur loke bo mester pa bo supermerkado. Sí, pa bo supermerkado nos tine pa bo. Esei ta na e bo ta haya bo ta haya tur loke bo mester aya na Wingtun pa bo pa bo bar, restaurant i pa kas. Glas, kelki, tayo, weya pa traha kuminda, tur kos pa bo restaurant. Pa bo bar i pa bo kushina di kas. Anto si bo ke un kushina di kas kompleto, nèchi trahá, bin na Wingtun, bin wak tur e modelonan i kolornan ku nos tin. Nos ta traha ful e bar pa bo tambe, sea di quartz stone, di granit òf di marmer. Pasa un rato, wak e wak e kona aki asina aki, nèchi, nos ta traha nan pa bo. Bin serka nos aya na Wingtun, bin mira e mueblesnan ku nos tin pa bo kas, tantu pa bo kamber, pa bo sala, pa bo komedó, Pa bo kushina yega. Nos ta warda bo, pasobra nos tin hopi aña ta sirbi e pueblo i pueblo ta kontentu ku Wintun. Bin serka nos. Kòrda bo tambe riba e Cool Squad. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Ora bo ta sinti kalor, buska un airco bo fria bo kurpa. Sigur no, pa bo mira bo enfoke trankil den un airco ku ta fria bon. Anto awor aki nan tin un augustus friu pasobra efo ta kalor, no tin bientu ruman, lama ta plat plat tambe. Te piskanan son ke kome manera mester ta, pero for de rest lama ta bon pa bai lama. Anto kul. Cool Squad ta warda bo con Cool August. Anto bay busca bo airconan na prijs di ganga awor aki. Bay busca di bo aya na Cool Squad na San Nicolas. Bay busca nan, nan ta entrega e airco pa bo tambe. Candle oil, e azeta butter cora tapa preto. Esey ta candle oil cu ta den tur supermercado bo ta haya candle oil. E ta bon motornan diesel, motornan two stroke, I tambe no solamente motornan two stroke, tambe motornan pa transmission, motor di gasolin, tur esei bo ta haya den tur supermercado. Esaki ta e bòter, bòter kòrá, tapa preto. Shownan Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba ku weganan di number di katochi ku dos, tres i kuater sifra ku premionan bon pagá. Kaminda bo ta mira e logo di Bekwil, eiden bo tin ku drenta pa kumpra bo numbernan. Ecotech tin bo baki sushi pa bo kas i pa bo negoshi. I si bo tin ku bai hasi hasi kura limpi, nan ta pone un baki pa bo tambe pa fo'i kas, bo ta hasi limpi i nan ta bin busk'é bèk. Esei ta e servisio di Ecotech. Taco Bell! Eh eh! Taco Bell! Mi ke sa manda un kop pa bo di Taco Bell. Taco Bell ta bai tin un spantenbier! Spantenbier! Ta bai tin selebrashon di Spantenbier dia 25 di ougùstùs. Awe nos ta kuantu? 23? 24, 20, djabièrnè awo brother. Di sinkor segun mi pa shetor e ta bai ta. Anto bo ta bon bini na Palm Beach. Einan e ta bai ta na Palm Beach. Spantenbier di Taco Bell awo na Palm Beach. Soon! Tremendo! Inversionnan local ta continua den e area di Palm Beach tambe. Esey ta otro restaurant maneha pa localnan ta bay habri. All to Car! All to Car ta warda riba bo pa bo cumpra bo auto di coriente, auto di gasolin, auto pa famia, autonan pa carga, auto pa pasahero y tur esaki. Vannan electrico di bauto, un tremendo van ruman, bunita van. Bai kumpra di bo bunita van. Nan tin un woki un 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 prijs di introdukshon den luna di agosto, di augustus. Wak e van aki no, karga shete pa nuebe pasahero, 100% koriente, prijs di introdukshon 59.850 florin. 59.850. Anto esun di karga, segun mi ta 48.000. Esun di karga. Mesun van pero di karga, no di pasahero. E ta e ta 48 mil. Shownan sa ki te auto ku bo tin ku buska wo paso ayo gasolin, ayo service, bo ta spar hopi, autonan ta moderno, auto bon. Wak manera mi a bisa bo 48.950, wak bo buska di bo, esaki ta van di bou di 100% koriente. Buska di bo, busk'é. I kampion t'ei, kampion t'ei, kon por laga e sakonan di chicheibi na preis di ganga? Bai busk'é na kampion, e sako yen di chicheibi, bunita, skamá i habrí, kla pa bo saboriá. Nan tin'é pa bo na Kampion Self Service. Tambe na Kampion bo ta haya e ademas di chicheibi na preis di ganga, un piská sabroso aki, bo ta haya tambe anchoa, anchoa, un sabroso piská mas dushi ke pargo. Bai buska di bo promé ke kaba. E anchoa amo sabroso. Mira e mochinan bunita di anchoa aki. Bunita! Bai buska di bo na Kampion. Tambe bo tin e mahi mahi, e dorao, dorao, mahi mahi, bunita mochi di mahi mahi, dorao ta warda bo na Kampion. I e piská kòrá di plato tambe t'ei. Piská kòrá di plato. Skamá i habrí, kla pa bo saboriá den su sako. Bai busk'é, bo bai prepar'é na kas pa bo saboriá. E siboyo pika temperá tambe t'ei. Siboyo pica temperá, bunita, tambe bo ta haya den su bòternan nechi, bo ta haya tambe na Kampion pan dushi ku drigidèk, banana pa bo hasa, pan dushi, drigidèk, bunita banana pa hasa, i mainta bo pastechi sabroso kayente ta warda bo na Kampion. E krokèt, e hamburger, e ham and egg tur t'ei na Kampion, nos ta warda bo yega serka nos. Laga nos ranka sali ku hopi informashon ku nos tin pa bo awe, si, nos tin hopi informashon pa bo awe. Anto mi kier a kuminsá na un kaso di bashamenti bala ku tabata tin den oranan di den oranan di mardugá. Bisiñanan ta bisa nos ku nan a lòs nan a skucha vários tiro, vários tiro nan a skucha den ora di mardugá den kare di kuator, segun bisiñanan ta a notifiká nos. E tabata na Seru Yanchi 32 A, 32 A. Bo ta mira kon masha hopi hùrs a tin ebou. Nos tabata tei, bo ta mira tambe e personanan ku a yega na e kas. Ta trata aki di e persona konosí Kabes di Klabo. Kabes di Klabo a yega na e kas aki. Aparentemente nan ta biba einan e ku su pareha, pero nan a sali for e kas dies or di anochi. I nan a bin kas mainta atrobe. Nan a bolbe kas mainta den ochornei, i nèt e momento ei nan a yega e kas i mira ku kon ta tin un balasera den nan propiedat. Hendenan a bula den kurá, aunke tin kamera di seguridat, mi ta kere ku a graba hopi kos, si e ta traha anto. Anto nan a basha bala riba e kas, perforá diferente glas na e kas. Esei ta loke sosodé den oranan di mardugá i mainta, dies or parse ku nan a bai for di e kas anochi, mainta ora nan yega bani ochor, nan a topa ku e sorpresa aki i ku a bati alarma mesora. Algun dia pasá, algun siman pasá, ta tin un entrada hudisial na e mesun adrès aki unda tabata tin detenshon, a haya droga, droga skondí, etsetera, etsetera. Esei ta e informashon ku asta polis a manda unda kabes di klabo a keda detení tambe e dia ei. Riba imágennan bo ta mira polis uniformá i tambe hefe di rishèrshe di Noord, señor Carlos Muller, ku a bin ku su tim pa forma Parti di investigashon ku di e tiramentu e bashamenti bala ku tabata tin riba e kas na Seru Yanchi 32 A. Vários unidat di polis a yega na e sitio i a kuminsá tuma informashon primeramente promé ku rishèrshe yega. Kuerpo tékniko di polis tambe a yega na dicho adrès pa hasi e tomanan nesesario, portretnan. Segun mi por a komprondé for di esnan ku ta kanda rònt di banda nan a haña mas ku dies huls. Esei ta nifiká ku sigur sigur ta tin mas ku dies tiro. Mas ku dies huls nan a haña i no ta deskartá ku ta tin mas tira mas bala wòrdu tirá, pero E total ta mas o menos dies huls ta loke nan a haya. Esaki ta informacionnan cu nos a duna bo. Bashamenti bala na Seru Yanchi! E persona ey algun siman pasa tabata sera pa motibo di un inval na e adres unda nan haya droga y a haya hasta droganan scondi. Mi no sa dicon. Anto awo el a sali siman pasa aparentemente djaweps y ya caba. Esnan ku mi no sa si nan debe hende òf algo, òf ta un vengansa òf ta un mensahe, pero nan a bini na e adrès i nan a ronka poko bala kayente ariba e kas i a laga e kas ku glasnan di e kas ku basta perforashon. Esei ta loke a sosodé awe mainta ora a bati alarma. Outoridat ta hasiendo nan investigashon. Teo, chek e freezer pa mi. Tambe un otro caso tambe cu a sosode awe mainta tabata un chubato cu a yega bao influencia na un adres na Tanki Leender. E guy cu a yega na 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 Tanki Leendert drenta e cas, e cas ta keda pabao di di Wendy's na Tanki Leendert, anto ora cu el a yega el a drenta cas causa destruccion. Nan ta bisa cu e ta un desconoci cu a drenta e cas. Anto el a causa destruccion, cual motibo tambe nan a bay over na detencion na momento cu polis a yega. Esaki ta mane el a para Stray North completamente. Esaki ta imagennan dje gay ora cu nan a yega cune na warda y e tin cu bay duna cuenta pa tur e actonan cu el a comete di destruccion den oranan di awe mainta ora cu el a yega haltu haltu na un cas na Tanki Leendert. Y Polis a haye tambe y nan a detene Buye, man trae lomba y asina bay cune pa duna cuenta riba loke ta su comportacion y actuacion. Parce que ta basta cos pasobra nan a haci un investigacion basta profundo na e cas te lat pa tuma datos di tur loke tabata e destruccionnan cu a tuma lugar. Nos tin un problema cu e pueblo. Y e problema aki ta e tiramento di sushi tur caminda. Esey e ta, e tiramento di sushi tur caminda cu ta tumando lugar y despues cu haya varios yamada di habitantenan, Benny, bebe su copa pa mi. Despues cu haya varios yamada di habitantenan di e Tanki Flip cu Hato, nan di cu mi patras Di Aruba Bank na Hato e caminda ey bay direccion Tanki Flip ta un desaster. Well mi di awe mi ta bay dal un buelta e bandanan pa mi wak. Paskel mira cu aki was. Mira kico tin aki brother. Na werki e lugar. Na hende ta kanti caminda brother nan ta benta e sushinan aki gewoon asina aki. Gewoon bente I laga ko benta howon pa su kuenta ke men varios kaminda e tras tin sushi tin sushi benta. Anto asta tin hende ku ta pone borchi den e hendenan ku ta biba e banda pasobra esun ku ta bai tira sushi mes ta biba otro kaminda. Pero e ta bini nan tira sushi i disparsé. Anto. Esaki ta loke awe mi por mustra bo cuanto suciedad tin etras. Bo ta coge pa bou di Tanki Flip, reton Tanki Flip, bia bou, prome caminda patras di e lugar di Chinese Sky ota coña me, bo ta bay aden, anto djey bo ta, wanneer bo yega riba e rooi, bo ta bin abou, anto bo ta cuminsa topa e prome sushinan. Despues bo ta sigui, bo ta kita rechtsaf, bo ta bay topa mas sushi. Tur e den un pida bario, un pida area. Kòrtiku chikito, bo ta mira un kantidat di sushi ku tin. Despues mi kohe kaminda patras di Aruba Bank mes bin ariba den e meun hanchi ku ta un roi ku ta kore. Anto e ta un kaminda, pero e ta un roi. Anto einan mi a topa mas sushi ainda. E ora nos tin un problema, Paskel. Nos tin un problema pasobra e komportashon di nos hendenan pa loke ta tiramento di sushi Ta laga di deseá. Nan ta hisa sushi benta, daña otro áreanan kaminda hende ta biba, otro hendenan ta biba, i ban di nan kas mes ta keda limpi. Anto habitantenan a papia ku nan, nan ta hopi disgustá ku e problema aki. Nan kaminda mester pone kámara pa asina pone un fin na e tiramento di sushi aki ku sa graba e hendenan ku ta tira sushi den e besindario aki. Howon kanti kaminda! Den e pida kaminda den e roi ku ta bai abou ei, howon hisa sako ku sushi, ku palu, ku sofa, ku korchon, tur kon nan ta hisa benta howon asina aki. Anto esei ta loke nos tin ku kuminsá mira bon kende nan ta hasi. Anto ami no ta wòri si polis haya nan, mi ta wòri si state inspector haya nan. Pasobra esei ta djis un un castigo di un boet, algo asina nan ta haya. E bon ta pa nos expone nan. Esei ta e castigo. Gara nan, ta tira sushi, ha? Pone nan potret. Expone nan, bisa esaki ta e persona cu ta tira sushi. Pone su cara. Esei ta e castigo. Esei ta e castigo. No duna nan un boet, bisa nan coge e sushi bek. Esei ta parti di un castigo, pero esei ta un castigo kens. E e castigo miho awendia ta, wak cuanta meta sushi riba caminda hoon bai abou. Ami ta comprende na kita unda nos ta bai ruman. Kico bos ke logra cu esaki? E ta un problema serio, Minister Ursell Arends encarga cu medio ambiente recientemente of awoki ta bay cla pa start cu un campaña nacional relaciona cu limpieza pa promove hacimentu limpi, Tene barionan limpi, aparentemente unica bes cu diferente compania cu ta recoge sushi y cu ta procesa sushi pa hunto pone bakinan den bario etc. Ma comprende cu despues di october tambe Aruba Tourism Authority lo lansa un campaña nacional di limpieza pasobra esaki mi ke bisa awe y mi ke boso scucha bon. Tin cos cu ta bo por duna kiko color cu bo kier. Politica. Bo ta, si bo ta geel, bo ta verfe geel, si bo ta berde, bo ta verfe berde, si bo ta blou, bo ta verfe blou, kòrá, blanko, ruman, kualkier sea bo koló. Mi parti bo pone regenboog mee. Kua koló ku bo gusta di politik, bo ta bo ta verfe. Pero tin kos ku no tin politica den dje. Bo sa kiko esei ta? Bo pan di kada dia, bo kartera. E kartera. Ku bo ta kria bo famia, ku bo ta kria bo yunan, ku bo ta manda nan skol, ku bo ta paga bo hipotek, bo tin un dak riba bo kabes, ku bo ta paga banko, bo tin bo outo, bo por kohe move. Esei ta bo kartera. I ken ta yena bo kartera? Bo doño trabou. I na Aruba nos tur, direktamente òf indirektamente, ta biba di turismo. Awor, ki ora bo mira, i nos ta hasiendo propaganda p'e, aparte ke ta nos amigo si, pero nos ta hasiendo propaganda p'e, Constantemente Minister Dangui Oduber ta bisa, Aha, turismo bay bon, aeropuerto raporta crecemento, ahata, ata, apa. Mi amigo Mark Figaroa na na waf, bo wak e bis'e cumindamento di Patrick, di masha tempo sin mir'e, mi ta corda ni cu e ta zita right, e ta biaha en ta wori cu su amigonan mas. Mark Figaroa, ta perdi. Pero bo top'e bis'e Patrick a manda cumindamento p'e. Pero Mark, apa, ata, triple A, ahata, e industria. Constantemente tin bon noticia paso turismo ta bayendo bon. Awo turismo ta bay bon no ta danki na Dangio di Berra of na Otmar di Berra tempo aya of na Mike de Meza no. Turismo ta bay bon danki na Aruba, na abo e Rubiano. Dicon turista ta bin Aruba? Dos cos, e amabilidad di nos tur Rubianonan ku ta bisa hey hi good morning, good afternoon, good evening, can I help you? Esey ta e e servicio unico Ku bo no ta haña otro kaminda ku no ta na Aruba. Esei ta e motibu number un ku nan ta bin Aruba. E motibu number dos Tampoco no ta pa Dangui, no ta pa Otmar, no ta pa Mike de Meza, no ta pa niun Tico Croes, no ta pa niun otro ministro di turismo, sino nan ta bin Aruba pa nos beach blanco. Ken a duna nos e beach blanco? Nos bon Dios. Niun partido politico. Y e di tres motibo dicon nan ta bin Aruba ta pa motibo di seguridad. E turista compara cu Jamaica, Santo Domingo, Mexico, Miami, disculpa mi, ta sinti su mes sigur na Aruba. Na Aruba bo por sali fe bo Hyatt, sali fe bo Hilton, sali fe bo Rio, di bo Barceló, y bo por cana riba strip bay cualkier restaurant, bay keiro, dal un drink, bay baila na gusto, bo por haci loke bo kier. Aruba ta sigur, bo por cana den caya grandi, no tin problema na Aruba, seguridad. Ok, awor loke ami ke bisa, y tambe cu nos ta limpi, nos limpieza. Bo compara cu otro isla den Caribe, bo ta sushi riba caya, ta un berguensa, bo ta sinti bo fis, ok. Awor loke mi ke bisa bo oyente, siguidor, televidente, si nos ke sigui riba e rumbo cu nos ta bay, cu nos no ke paga belasting, cu nos no ke paga scol, cu nos no ke paga pa piki sushi, cu nos no ke paga esaki, nos no ke paga esaya, cu constantemente nos ke keda sin paga Hulanda, pero nos ke, eh pero turismo ta bay bon, nos haya mas belasting, e cos ta bayendo bon, mas hende ta traha. Ok rumannan, nos tin un record di turismo, nos ta surpasando 2019 cu tabata e aña record. Mi ta kere aña aki, si nos no pasa e aña aki, otro aña sigur sigur nos ta bay pas'e. Pero nos no a yega di ayera pawe kinan. Nos tur, mi ta laga politica un banda, nos tur, tur e companianan, hotelnan, tour operatornan, de Palm Tours, mi amiga Shalisa Fofoti, tur compania hunto, car rentalnan, restaurantnan, tur a traha duro, tur a inverti hopi cen pa nos yega unda nos ta. Anto ahorita keda nos tur pa cuid'e. Y e ta keda na bo tambe. Awor gobierno por haci campaña pa limpieza, pero caramba, gobierno tin cu bisa bo cu bo no por habri bo glas di auto zwaai un boti cerbes benta riba caya, of gobierno tin cu bisa bo cu den bo auto pone, ami ta pone bou mi, unda mi ta chauffeur y bou mi ta hinca tur mi mi papelnan pa tira afo. Ora bai bo auto laba nan koe tur bente afo, mi yega cas mi ta koe nan pap tira den drum. Bo no por koe koe baha bo glas di auto bente afo bo bentana ruman. Awor gobierno tin ku bisa esei bo no tin mama, bo no tin tata, bo no tin moral, bo no bai skol, bo no a siña ku si nos hasi isla aki sushi, e ta sushi pa e turista, pero ta sushi pa nos mes tambe. E djaka ando bai den hotel, ta den mi kas ta bai drenta, kimen nos tambe tin ku duna di nos parti. E servisio, e amabilidat, e seguridat i e limpiesa. E e beach blanco tambe nos tin ku kuid'é. Nos por bai ku barbecue pit na Eagle Beach bai hasi barbecue laga e lugar sushi. Bo por bai kana ku bo kachó hasi su fisidat na na Eagle Beach òf na ningun beach blanco si bo kana bai kas kuné. Ke men nos tur tin ku duna di nos parti. Ante ori nos ta bai tin un turismo mas krese mas ku ta bai sigui krese. Kòrda bon nos tin un sentrillo sa bai otro aña. Si tur kos ta bon, Iberostar ta habri otro aña. Nos tin un Secrets ta bai habri na final di otro aña of aki dos aña. Ke men tin hotelnan nobo ta bai habri, nos tin ku bai yena nan. Aeropuerto, manera bos ta mira, ta den kresementu, nan ta bezig ta rèk aeropuerto, ta bia un parti nobo pa por manehá mas avion pa yena e hotelnan. Pero e servisio no mag kambia, e amabilidat no mag kambia. Ora un turista para na skina di kaya pa un trabo, Ey, unda mi ta yega El Gaucho? Bo tin ku splik'é, bo ta dici pasa rond di ofisina kinan, bo ta yega El Gaucho. Ta fe tempu nos ta mucha, esei ta nos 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 trabou den bario. Ta pon trabo pa El Gaucho, mi ta bula den auto ku nan di Julianastraat, sa ta pèrdè ki banda, bula den auto ku nan, pasa rond, laga nan baha mi na El Gaucho, hera ku hopi suerte bo ta haña un dòler òf dos, mi ta bisa nan kinan ta El Gaucho, pero loke nan no tabata sa ta ku na e skina einan ta tin bibib. Ta kiko tin nan ota? Tin un chines na el acera. Kua? Uno ta ta bibib. Dilanti Brinchi. No, bibib ta. Awel despues a bin yen restaurant chines etcetera. Awel a cera. E ultimo ta mi amigo Soto bai purba un restaurant di den el a cera ta. El a kima despues el a cera. Pero einan ta ta bibib. Ante tempo ta dos florin un saco di batata cu yen saus y pinda. Asina ta nos trabou. Hiba e hende na el gaucho, haña un dollar di tip. Buska bo saco di batata cu saus y pinda, bin bek den bario, bo Valley cu Henna cu Rubina cu tur hende ta come ora. Loke mi ke splica bo ta cu e ta keda na nos tur pa haci turismo exitoso. Y eynan mi ta pone un enfasis, no bay wak color, ah no, ami ta mep, no, ami ta avp, no, ami ta cu Gerlin, ami ta cu Miguel Mansur, ami ta cu mas, cu. Scucha, si turismo bay malo, loke pasa nos na binti binti ora aeropuerto a cera. Ku ami ta kana mainta banda di hotelnan, anto mi ta pasa mira hotelnan ku lint gel será, ku mi ta mira Barcelo tapá ku plywood. Bo sa kon bo ta haña kippenvel, bo ta pensa, e koki ta bai habri bek, nos ta bai muri hamber, pasobra ta turismo so nos tin kinan, nos no tin petroleo, nos tin gas, nos no tin oro. Asian Delight. Asian Delight. Pero bibi ta dilanti, Asian Delight ta patras. Si, si, pero ta mes un building, no? Mi so. Si, ta mes un building. Tempo di bibi ta completo segun mi. Anto, Nos tur tin ku duna di nos banda. Anto esei ta un apelashon ku nos ke hasi na bosnan. Trata nos turistanan manera ku tin mañan. Paso, kere mi, ami a biaha hopi ultimamente, ora nan bira Aruba ta karo, ma kai bini New York. Impagabel. Ma kabi bin di New York. Impagabel. Miami, bo por paga ni pa bo yeg'é. Mil dòler trankilamente pa un pasashi pa bo yega Miami. Bai kome, bebe, Mark Benson ta bibi na awo. E por konta bo tur kos di Miami. Tur kaminda a bira karo. Kimen no spanta ku Aruba bira karo. Pero loke karo ta relativo. Bo por kumpra un jeans di sinku florin, bo por kumpra un jeans di shen dòler. Ta esun ku ta na bo plaser. Awor si e turista ta bin Aruba, e ta un isla limpi, sigur, beachnan kristalino, beach blanko, hotelnan top klas, e ta maina e prijs, e ta pag'é. Eventualmente, o mihó ainda, kisas esei ta bai atraé un turismo di kalidat mas haltu pa nos, ku ta mihó, ku ta duna mihó tip, ta kome den mihó restorant, no nesesariamente ta bai un fast food bai kome, pero bo ta bai un restorant kome bon. Ke men nos tur tin ku duna nos aporte. E esfuersonan ku nos ta hasiendo tur dia den enfoke pa mustra kayanan kibrá, unda tin sushi, etcetera, ta pa nos mehorá e produkto Aruba. Pero e ta keda na Speed ku Patrick. E ta keda na nos tur. I e parti ei no tin politik. Un tin avp, un tin mep, un tin Raiz, un tin por, un tin, awor a kambia nomber, te komo su partido Nos Pais ta kiko? Un tin politik. Ta nos tur tin ku traha duro. Paso dia ku Lago sera na 85, ta nos tur na Aruba pone skouder bou di pais ki karg'é i tres'é unda nos ta awe. Sin refineria. Ke menter nos tur tin ku sigui karg'é. I e ta keda na bo. Tur dia bo sa kon fastioso ta pa bisa, Oh, hende tira sushi den bario. Hende ki. Ma caramba, shonnan! Ken bo a kere bo ta nek? Ursel Arends? Bo a kere bo ta bo ta nek Evelyn Wever dor di tira sushi den bario? Bo ta nek bo mes! Anto manes Piet a bisa hori, Dikon bo ta tir'é pa tra'i bo kas? No, bo ta sali fe bo bario bai tir'é den bario di otro hende. Bo ta yena pos chikito pa yena kas di Maritza ku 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 djaka ku raton ku kakalaka. Bo ta tir'é tra'i bo kas na Santa Elena Straat. Bo ta komprende ke men bo mester ta un mihó rubiano tambe. Aki di koe politik, tira bo sushi kaminda mester ta. Hasi di bo banda pa mañan bo por bisa e pais ke bai bon, pais ke progresá. Wak, nos semper ta bai diskutí, avp ta pensa e por hasié mihó, mep ta pensa e por hasié mihó, Gerlin ke hasié mihó, Miguel ta pretendé ku e ta the best, i awor Otmar Oduber ta bisa bo sa kiko, laga mi bin bèk, awor sí mi ta bai hasié mihó. Tur hende tin un storia, ruman. I abo mag vota pa esun ku bo ke. Pero un kota sentral, nos tur ta keda biba riba e pais aki. I nos tur ta keda biba, traha, nos tin yu, nos tin nieto. Ke men nos mester ke nos pais bon. I p'esei mi ta bisa bo, nos tur tin ku pusha. E kona aki ku tur dia sushi den bario ke. Come on, esei no ta pa kulpa di gobièrnu. Abo bai kritika Evelyn Wever Croes pasobra abo tira bo sushi den bario. Ta bo mete na grandi tok, bo bo bai skol, bo tin moral, bo tin mama ku tata. Ami mester a durf ku mi tata saka un ko tira fe fe tira fe bentana di outo ta pa mi sali kuné su tras e ta manda mi. Fe bentana ta tira mi afó. Ke mi e edukashon mi ta sinti ta lòs. Un hende ku ta kohe un pikòp bai tira sushi gewoon den mondi dilanti kai hende ta un hende sin edukashon. Sin moral, sin ética, sin nada. Ke men abo tambe tin un ròl pa hunga. Bo mira un hende asina aki bo tin un par'é, saka su potrèt, mand'é pa Enfoke, mand'é bintikuater ora nos ta publik'é. Anto manera Speed ta bisa, esei ta bai ta un kastigo. Pa ora e gai ke yega, unda ke yega nan bisa, ey abo ta e gai sushi, abo ta e gai porko di Aruba. Esei ta keda na nos tur. Pasobra e pais aki no ta di Evelyn Wever Croes, e no ta di Mike Eman, e no ta di Otmar, e no ta di Marisol, e no ta di Miguel, Ursel, lubida. E pais aki ta di nos tur. Nos tur ku ta biba akinan, no rubiano so, nos tur ku ta biba i traha pa hiba e pais dilanti. Ban spera ku nos lo por tin un mihó Aruba den e tempu nos dilanti. Pasobra e bèrdat ta ku turismo ta bayendo bon. Danki Dios. Pero e no ta bai bon pa semper. Si nos no mula, si nos no kuid'é, e no ta bai bon pa semper. Ke men ta keda na abo. Lo mai kualke partido ku bo ta. Vota pa tur mes si bo ke pa mi parti. Ta. keda na abo i nos huntu pa nos karga e pais aki. Pasobra e pais aki ta di nos, e no ta di niun politiko, di nos. Ya bo sa. A bira diesdos or mas 55 minuut aki nan den studio, pero papiando di politica toch, mi hende, nos no ta kere cu sociedad y turismo ta bay hunto cu politica, pero ayer den parlamento si ta tin politica. Ayer a cuminsa fe den mainta, en bes di cuminsa nuebe or, el a cuminsa dies or pasa, pasobra no tin quorum. Mesun mep No a yega pasobra nan tin problema ku nan tin miedu di awaseros pi. Prome ku si pa djis wak un rato es ke wak esaki ta kona ku hendenan ta wak i nan ta manda pa nos. Nan tin ku bai bou di Marlboro Ballpark wak kon a bini un kantidat di kaha di awa gewoon kant di kaminda. Kisa manda bo potret hermano. Wak un rato pa mi. Di un manera nos buska energy drink pa e hòmber aki pasobra increibel. Ya. Anto aki nan bo mira kahanan di awa. Si bo zoom un tiki, asta bo wak, pasobra mi por a wak bon kiko ta ora, ma zoom mi bo wak ku ta kaha di awa ta parse. Un kantidat di kaha di awa. Bòter di awa. Aha, bòter di awa. Awa yobe, awa kai, i asta bai lasta dos, tres bai kuné tambe. I ami no ta komprendé dikon. Esaki ta kaminda ku bo ta pasa pa bo bai pa bou di Balboro Ballpark pa bo bai direkshon di Ministerio Públiko. Mi no sa. Ken, pasobra e pregunta ta, oke, ba hasié. Awo, City Inspector ta manda hende, Selimar ta manda hende, DOW ta manda hende. Pa ken ba hasié? Bo ta kere ku Ursula Arends ta keda sin drumi, òf bo ta kere Evelyn Wever ta keda sin drumi, òf Dangio Dubert ta keda sin drumi? Pa ki bo ta hasié? E ko'i sushi ki bo ta yena e bario Dakota ku malesa. E bario Dakota, esnan ku ta biba rònt di Marlboro Ballpark ta bai nan ku problema ku sangura etcetera. E muchanan ta hasi train baseball ariba Little League, veld di Little League, anto regularmente nan ta hasi limpi, despues pam nan ta boli tira sushi e riba nan. Shona e riba di muchanan ku ta hunga, hasi training. Tene nan fe kaya. Famia Williams ta yunan di Michael mes ta muchanan ku ta gainan ku ta train e muchanan aki tur dia un kantidat di mucha buska asta. Material pa nan por hunga, sapat di bala pa e muchanan, meya pa e muchanan, glòf pa e muchanan por hunga. Anto bo ta bai hon tira sushi riba e vèlt, manera nada no pasa. Por ta bo mes un yu ta hunga riba, bo mes un nieto por ta ta hunga riba i abo ta shusha e lugá. Esei ta konan ku no por. I anyhow, ban bèk un rato riba E situacion di parlamento di Aruba cu ayera tin un guy basta arrogante no, e guy ta droga di poder brother. Pero e guy aki ta biba kere speed cu nan a bin pa semper. Nan a bin pa keda, nan a kere cu nan ta manera Nicolas Maduro, e cu e homber di Cuba ey? Fidel Castro ke hende ney. A bin pa semper ruman. Politica ta un rato, un rato bo ta riba un rato bo ta abao, hermano bay cu cautela pasobra prome cu bo ke sa bo ta afo. Un. Un buracheria di poder, di pe, nos ta manda, t'ami ta manda. Prepara e video caba, nos pidi Jehovah caba pa e keda kla. E, e increibel, un president di parlamento, tu mende di skol bo ta, pa colmo niun bario un kebo, kico nos bisa? E di Santa Cruz, nan ta bira loco riba nos. Jan Fleming, no, Jan Fleming no. No, di Coboló, ta mucha, Coboló di kico, Coboló di kico. Niun hende Niun hende un kebo den nan bario. Ke men, un president di parlamento super arrogante, ayer a yama un reunion. Awo, analisando e reunion di ayera den Parlamento, kaminda Minister Presidente Evelyn Wever Croes a bai pa informá Parlamento di e desaroyonan relashoná ku e deliberashonnan ku ta tumando lugá ainda pa loke ta refinansiamentu di e debe di Covid, pa kual mester tin un akuerdo pa luna di òktober, òktober ta un par di siman, no? Oktober próksimo. Realmente tabatin un pèrdèmento di tempu, diskushon dominá pa gritonan polítiko innesesario i ku no a kondusí na un direkshon di e reunion ku lo por ta benefisioso den e asuntu aki, ya ku ta papia di un diferensia di un suma di kasi 30 mion florin pa aña. Skucha bon ki mi ta bisa awo. E lei di RAFT, Rijkswet Arubaans Financieel Toezicht, ta un asuntu ku práktikamente tabata manehá prinsipal i únikamente pa Prome Ministro personalmente, ya ku ta tur na na tur momento ku el a bai Hulanda pa firma akuerdonan ku entre otro eks eks Sekretario di Estado Raymond Knops i despues ku Sekretario di Estado Alexandra van Huffelen pa loke ta e lei aki. Na Tres okashon a kambia kontenido i kondishonnan di e lei di raf, pero ayera mainta Prome Premier Wever Croes a mustra ku su gobièrnu no ta para riba parlamento i den parlamento simplemente no tin sosten p'e lei aki. O akinan mi ke para. Akinan mi ke para. Aki den nos ta tres sosio, Mark Benson, Speed ku Patrick. Awor ama bai mas sera sera un deal ku un hende. Anto Marcus Piet a bisa no, ami di akuerdo. E deal no bai on. Kiko ami tin ku hasi? Si mi no tin sosten, mi no tin draagvlak pa maneho, ta masha fácil, mi tin ku bai. Mi tin ku bai òf nan ta kore mi. Pasobra ei ki mishi bo tuma un desishon sin puntra promé. Den polítika, et ami no ta komprondé e diskushon. Mi mi ta kontra e reunion di ayera, serio. Mi ta totalmente kontra, pasobra nos a bai muchu leu den e komedia. Nos ta hungando komedia, rumannan. E koki ta lei e ta, e ta un lei. Ba bai Hulanda, ba firma un protokòl komo minister president, komo lider di mep. Kòrda bon, laga mi splika esaki pa pueblo komprondé. Den parlamento di Aruba n'e momento aki ningun, skucha bon, ningun parlamentario di mep a saka nan mes. Keme e nuebe hendenan den parlamento pa mep Tur ta cabeza de boto. Tur a lift riba lomba di Minister President, Minister Financiën, Minister Glenbert Croes, Rocco Chong tampoco, no saca su mes. Endy Croes tampoco no saca su mes. Ke men e e cuatro, cinco, e cuatro, e tres ministernan ey, Dangui, sorry, Dangui, Glenbert, Evelyn, Xiomara. T'esey nan a saca nan mes. Nan a saca nan mes te dimas. Segun mi, no quote mi, pero segun mi, si mi mente no ta faya mi, Mempress so ta para pa tres, si no ta cuatro asiento den Staten. Ke men tres pa cuatro un parlamentario di mep den parlamento ta danki na Evelyn Wever Croes cu tin shete mil y pico voto. Pasobra abo cu bo dos, tres shen voto, bo tin cu papia poco, poco, poco pa bo bisa, pa bo bisa tres den parlamento, ora bo no saca bo mes, bo tin cu bisa uno, uno, uno. Pasobra bo no saca bo mes, bo no tin voto ruman. Bo no por papia. Kibé e reunion ayera pa mi ta un comedia. Paso men pres, abo a bay Hulanda, abo a firma protocol, awo bo partido, kor bon no ta Mike Eman, bo partido mep ta bisa bo mi no ta sostene loke bo a firma, mi no ta di acuerdo. Anteori bo mester a bay gobernador bisa gobernador, Mi no tin sosten. Mi no tin sosten, mi ta entrega mi retiro. Paso ami a firma algo sin sosten. Paso un politico drechi, prome cu bo bay Hulanda, bo ta yama reunion di Staten, anto bo ta haya aprobacion. Bo ta pidi, bo ta, bo ta sinti, e ta bisa bo ta bin busca gevoelens di parlamento. Scucha tur e fraccionnan, avp, abo di acuerdo, bo ta contra, ah, bo ta contra ke. Mep, abo di acuerdo, bo ta, ah, bo ta contra ke. Raiz, abo, tur hende ta contra, e ora bo no por subi avion bay firma. Ba hasi ku e buchi robes. Ba subi avion bai firma i kere mi. Bo ta sa ku bo tin sosten i bo ta sa ku bo ta bai bisa nan despues ban pon pa Hulanda. Ban bisa Hulanda ku ami kier pero parlamento no kier. Sabí bo ta, karo bon. Van Huffelen ta hende kens. Men presta sabí di Aruba. Mi ta firm'é. Alseo ta bisa ya pero mi no tin sosten. Awel ori abo tin ku bai. Korektamente. Abo tin ku bai pasobra bo a firma sin draagvlak. Pero laga mi sigui lesa e artíkulo di ayera. E lei di RAF ta un asuntu ku práktikamente awor un manera bisa bo dor di e mempres su mes. Loke ta remarkabel ta e hecho ku vários mandatario i parlamentarionan tabata ripití mesun temanan, vários komentarionan ku no a duna un aporte na e diskushon ku mester a tuma lugá i aki ta pèrdèmentu di tempu tabata bisto. Meskos ku kantidat di reunionnan ku a tuma lugá den pasado, E nòmber ku mas a ser menshoná den e reunion aki ta esun di e lider di frakshon di avp, Mike Eman, loke a bira un tradishon kaba for di 2017, ora ku e dos gobièrnunan di partido mep a bin ta dirigí e pais aki. Ke men Mike ta kulpabel ku Evelyn a bai firma un akuerdo ku Knops na Hulanda na kiko aña el a bai? Binti binti o binti binti un? Mi ta binti un. Kisas e sorpresa mas grandi yera tabata e posishon di dos parlamentarionan independiente, kendenan a bandoná e frakshon di avp durante di nan periodo di e frakshon aki i awoki a sostené e posishon di e partido pa loke ta e raft, esta ku no ta sostené e lei aki. Ayera mainta ámbos a konfirmá ku nan ta na fabor di e raft, miéntras ku e otro sinku miembronan di frakshon di avp den reunion di ayera tabata kuestionando e forma di prosedé di Prome Minister Wever Croes pero ningun momento no a mustra di a cambia di e hecho cu e fraccion berde ta contra di introduccion di e ley di raft. Politicamente e situacion ayera mainta no tabata na fabor di Prome Ministro, ya cu na tres ocasion el a firma cu e ta di acuerdo den nomber di su gobierno cu e ley di raft. Pero di otro banda, na mas cu dos ocasion Parlamento, den cual e dos fraccionnan cu ta sostene gobierno a mustra cu nan no ta sostene e ley aki, loke ta lanta e pregunta. Si esei no ta sufisiente pa Prome Ministro saka su konklushon ku e posishon aki di e frakshonnan menshoná. Ke men, Marisol Lopez Tromp, Miguel Mansur ta na fabor. E otronan ta bisa si a bin kambio nan por biba kuné. Avp ku mep ta kontra. Anto ahorita kon nos ta hasi un? Ayera mainta tambe den un reunion públiko kaminda Prome Minister Evelyn Wever-Croes a bin pa informá Parlamento riba desaroyo i negosiashonnan pa loke ta e proseso di refinanciamento di e debe di Covid i aki tin ku mustra ku e reunion ariba loke a spera ku e lo a bira. Na prome lugá e A bolbe resaltá e hecho ku vários parlamentario, mayoria di e dos frakshonnan ku ta sostené e koalishon di mep Raiz, a hiba disertashonnan totalmente fo'i lugá, ekspreshonnan sin pia ni kabes i un biaha mas a resaltá e kontamentu di e historia polítiko no di e dos partidonan ku ta forma e koalishon pero prinsipalmente kontra E dos entreguista i partido avp a cuestiona formalmente posicion tuma pa Gerlin Croes i Ryson Santos do Nascimento, kendenan ambos a confirma ayer mainta cu nan ta pro e ley di raft. I aki tin un aspecto sumamente curioso, ya cu nan a yega di firma cartanan di loke tabata nan ex fraccion di avp caminda nan tabata contra di introduccion di e ley di raft. Nan a papia di e hecho cu Prome Minister Wever Croes lo a entrega autonomia di Parlamento di Hulanda cu e intencion cu tin cu e tin pa introduci e ley di raft, pero ayera mainta ambos a fiha un otro posicion y awor nan ta na fabor pa nan mes perde nan autonomia como miembronan independiente di Parlamento. Prome Minister Wever Croes a inicia e reunion informando Parlamento riba e desaroyonan cu a surgi y cu a yega na e momento ey, pero Manera ta di spera, e lider di avp Mike Eman tabata e figura principal di e disertacion di Minister President. Fuera di e lider di avp, e Prome Ministro a insisti cu su gobierno ta para dilanti di un dilema caminda mayoria den Parlamento no ta sostene aprobacion di e ley di raft y awor su gobierno lo ta na fabor di haci algun cambio den e ley di laft cu inicialmente nan kier a cambia na 2017 pa despues a manda esaki Hulanda pa sigui cu deliberacionnan. Tambe e lider di mep a mustra cu segun articulo 39 di Statuut e deber di paisnan Hulandes pa yuda miembronan cu ta confrontando problema serio manera tabata e caso di pandemia di Covid. Sin embargo por destila si cu for di e presentacion di Premier cu su gobierno a traves di su persona a bin ta negoshando pa casi dos aña cu Hulanda riba e asunto di refinanciamento aki caminda cu el a urgi cu pa Hulanda pa imponé e lei di raf kueste loke kueste i na mes momento si e no haña e gana di esaki e lo bai di akuerdo ku e préstamo di nuebe shin diesinku punto sinku mion pero ku un interes ku ta laba laba entre shete ku oto por siento shete ku ocho por siento. Ku otro palabra loke gobièrnu hulandes kier a hasi ta imponé loke e kier den gobernashon di pais Aruba i esaki no ta posibel e pais grandi mas Grandi aki di Europa lo impone un tipo di castigo di basta miyon na interes, cual lo ta un ganashi pa caha di gobierno Hulandes. For di e momento cu Prome Ministro y lider di mep a caba cu su presentacion, ya hopi a saca nan conclusion cu Gabinete Wever-Croes dos no ta na fabor pa permiti e ley di raft mishi cu autonomia di e Parlamento di Aruba y loke ta mustra cu tin un cantidad di parlamentarionan cu lo no ta di acuerdo cu esaki. Awo, awo ta bay bira pret, paso. Gobierno a firma pa bin raft, anto e pida ku ta falta den e artíkulo aki ta, dikon no tin laft? Pasobra tabatin laft, na 2014 nos a bin ku e lei di laft, Landsverordening Arubaans Financieel Toezicht. Kisa ke men? Bo ta raportá na CFT i na Parlamento di Aruba. Kiko Rokochon, e gran minister Rokochon, e minister ku ménos voto den e gabinete aki. Dus e mucha manda e minister riba lift. Pasobra ora bo no saka bo mes, bo ta un minister riba lift. E minister riba lift di gabinete aki, tembe komo parlamentario, mucha manda di Mempress, di lider di mep, huntu ku Adi Thijssen, ku no tabatin voto, Cu a keda den parlamento pasobra e no tabata ministeriabel den e gabinete anterior. Mester bis'é pa cord'é di con e no a bay Hulanda e tempo ayá. Pasobra e cu belasting ta bon amigo cu otro. Nan ta paga. Nan ta, e ta mal a paga, nan ta bisa na Colombia. Awor, Adi cu Rocochon a bay pasa un ley den parlamento, un amienda, cambia e ley, anto kita tur palabra caminda ta bisa, Hulanda ku CFT pone Parlamento di Aruba. Schakel Hulanda for di e ley di laft. Esey Rocco Chong y Adi Thijssen bay haci. Awo, splica mi abo pueblo. Conociendo Rocco Chong, un polis, cu tur respet studia na Hulanda, na Apeldoorn, tur esey, pero polis, inspecteur, un ta jurista, un ta abogado, esa na di ley. E ta cana hopi cu abogadonan si ultimamente, pero e no ta jurista. Bo ta serio, brother. Si, paso dia Speed a casa. 2004 bo casa, 2003. Dia Speed a casa, m'a yega su bruid, a Papiamento restaurante bruid a ta. Anto m'a bai felicit'é, mi bo bras'é pasobra mi man ta yega, kòrda bon e ta seis echo, mi man ta yega te ei. M'a bras'é, mi di ruman, pabien, como esta barco aki di matrimonio, bo sa con e barco ta bai, un dia ariba un dia abou. E di cu mi hermana, ora m'a casa cu e señora, bo ta bai carga mi fam. Mi di cu corecto, asina ta, macho camacho, muher ta carga e fam di homber, bo mester sa. E di pero e mi casá ta ingenieur, awo ami tambe por pone ING dilanti mi nomber, bo ta kere ta cu e hende ke men, el a pensa el a por pone ING, ta pone mi pensa riba Rocochon, e ta cana tur caminda awo cu abogado, awo. Rocco, bo cana keiro cu abogado bay dje marduga mainta tardi anochi bon bo pone MR. Bon ta bira meester. Bon ta bira meester. Bo ta keda polis chong. Dis bo por sa. Awor aboso ta kere cu Rocco chong, un guy polis, e por traha un ley constitucional pa saca Hulanda for di e ley di laf? No toch! Ta Evelyn ke kantoor di papa na ki mester a adviseer. Mi ta kere mester a adviseer, anto Rocco como mucha manda ta bin presente. Anto Hulanda a rabia te dia djawe. Henter e problema cu nos tin cu Raf tin nomber y fama. Rocco, Giancarlo Chong y Juan Thijssen. Nan dos. Nan dos a echa baña na kiba pais. P'esei parlamento un papiera. Wak, e koe politiki ta kansa mi. Ah no, ta Mike, ruman, Mike Eman a baha di minister presidente 2017. Awor nos ta na 2023. Nos ta seis aña despues, ainda Mike Eman di kulpabel. Ban serio si. Koe bo por kulpa Mike di hopi kos. Pero no di e koki, ruman. E baby ki ta yu di Evelyn Wever-Croes. I abo tin ku kri'é. Abo a trah'é, abo a konsibié, abo a hañ'é. E baby ki ku bo bai seka Knops firma pa bo entrega e autonomia ku bo omo supuestamente a bin kuné pa Aruba ta di bo. No bai mand'é riba niun hende. Kòrda kon abo a manda Ròkòchòn ku Adi Thijssen pa bai pasa un pasa un seis por nuebe anto pon pa Hulanda. Esei tin Hulanda rabiá. Awor no tene ki e weki ta bai kinan. Akinan e weki ta bai. E problema di laf ta kuminsá pasobra nos keda skakmat Hulanda. Pero awor nos a bai fia sèn di Hulanda. Anto awor nos no ke pag'é bèk. Awor nos no ke pag'é bèk, anto awor nos no di akuerdo. Awel e ora di pag'é bèk anto no. Pag'é bèk. Si bo, wak, Hulanda masha fásil. Si bo no gust'é, no pidié pa fia sèn. Bo a fia su sèn, awor bo tin ku pag'é. Anto asina ku ta bai. Bo bai Crown, bo a saka un frishider. Awor bo gusta si bul su kara ma. Awor mi ta pag'é ma. Nan ta bin bai ku e frishider, ruman. Nan ta kita efe bo. I kobra bo tambe. Anto bo ta keda pa ke debe. Keda normal. Awor mi ta saka un auto, mi ta bai banko, mi ta primiti banko e shei di tera, mi ta saka mi auto nobo, despues dos luna mi ta kere kuné, mi ta gusta e kara di e bankero ma. Awor mi ta keda sin paga. Ey, by the way, tin un director di un banco pidi retiro of na kite, no? Así trae riba e noticia ey. Tin un banco sin director. Tur banco tin dos director na Aruba, tin un di nan a bay of na kore kuné. Pero nos ta trahando riba e noticia. Ko cayente, cayente. Pues esey si nan ta papia. Pero anyway. Loke mi ke splica bo ta, bo bay banco cumpra un auto y despues dos luna bo no pague mas. Ruman, nan ta bin coge e auto fe bo. Nan ta kite, nan ta repossesse, bo no hay bo auto mas. Ke mi ta un ko den debe. Ora, Hulanda, gusta Hulanda mas. Pero taba firme. Ba firme sin un draagvlak politico. Awo, esei ta e storia. Awo, si bo puntra nos, anos ta gaina di kaya. Anto nos ta bisa be kon mane ke ta, mane Speed ta bisa, kaya, kaya! Tende, men pres a bai hunga un wega ku Hulanda. El a bai, el a firm'é, anto despues el a bisa su mucha manda. Pasobra kòrda bon, mi ta bolbe ripití bo. Skucha bon ki mi ta bisa bo. Ningun parlamentario di mep den Staten Asina mes, a manera bisa. saka nan mes. Tur ta de kabesa de boto, I left. ningun di nan ta riba nan mes ta tuma e desishon. Nan ta manera marionetanan di Evelyn. Ta loke Evelyn bisa nan. E meun kos ku Evelyn a bai gaya Hulanda, awor e ta bin bek, anto ta e ta instruí nan pa sapateá. Nan ta sapateá pasobra nan ke. Ta e ta bisa nan, Sapateá, hasi fastioso, manera muchanan chikitu. Bula! Ta bisa, Kon haltu, señora, kon haltu? Ta e a bisa nan. E weganan aki ta, bo ta kere Hulanda no sa. Awor kiko a pasa Evelyn? El a pensa ta bai hunga un wega, e ta firm'é promé, despues ta bisa, ey, pero Staten no ke. Mi, mi parlamentario, mi, mi, mi. Esun ku ama a scout, ama a pone riba lista, danki na mi nan ta den parlamento. Mi parlamentarionan no ta sostené mi. Den bida real bo tin ku tuma bo retiro. Claro, pasobra bo ni Bo ni sosten. Bo kopa Bo tin un cana sali cu bo hilchi halto. Takok, di, takok. Di, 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 I kòrda bon, ora bo- Ross Dress for Less cu bo ta cumpra na Merca. I kòrda bon, mi tin noticia pa bo, men pres. Ora bo sali Verstaten cu bo tuma bo retiro, ni riba bou no ta wara before pa hiba bo cas. Ta kende tin ku bin busca bo hiba bo cas. Asina ta politik. E dia bo baha, bo men un chauffeur ta bira bai laga bo. Ok, ke men Sin esei. Tur hende, Men pres, men pres. Joe Alia, e ke mesun e muchacho saka portret di Daddy Yankee, Luis Luna saka bo portret, mane bo ta kan, mane bo baka bo men pres, bo no ta wak Luis Luna nunka mas, brother. Asei ta e rea, e realidad politico di Aruba. Masha leuk, bunita, mira ke djabièrnè tin elekshon, djasabra bo ta bai entiero, bo chauffeur ta kohe bo telefon mas, i ta ku bo auto. Esei ta e realidad. Mi konta bo komo si nos tin 30 aña dor e wega aki, kapas ta den tur gobièrnu. Ok. Ba bai hunga un wega. Anto leuk, e wega lo a sali bo bon, pasobra Hulanda no ta konosí pa bai guera. Papia un, papia dos. Tantu nos a bisa Kòrsou, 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 Sint Maarten, nan a hasi e raft pa Kòrsou ku Sint Maarten den nuebe aña, den dies aña, nan a kohe debe mand'é sky high bèk. Ke men e raft un ta un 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 conditio sine qua non of ora bo pone anto ri tur pais ta bay bira bon tur pais tin muri paso niun politico tin nada di bisa ata pek pisa sa minister president e tin raft abo ta sinti cu pek pisa no tin nada di bisa na Kòrsou ate ta bin Aruba constant keiru ta ta minister presidente ta e tin tur autoridad y tin raft ke men nos mester bringa un miedo pero Kiko a pasa awor? Esaki ta e situacion nobo. Gobierno di Hulanda a cay. Anto gobierno di Hulanda cay, anto na november tin eleccion. Y mayoria di e ministernan actual den Hulanda No ta bin bek. No ta bin bek. Y nan a anuncia, mas a politica, Mark Rutte, number un, el a bisa ami ta out. Mi no ta den politiek mas. Suficiente. Ta kono shete bia, Leuk bay seis geweest. bia. Mooi geweest, leuk allemaal, doei! Bay ta bay. Dus bon tin Marco Rutte mas. Y segun mi e ta e ta minister president mas largo. A bay mas largo den historia di Hulanda. Ke men ken ta biniendo awo? Partij van de Boeren, campesinonan. E hendenan ku ta bin pa kuida nan baka ku nan konan. Bo sa kiko ta kiko kiko ta spera di nan. Bo sa si nan ta links, nan ta rechts, nada. En todo caso Aruba, Kòrsou i Sint Maarten no ta nan prioridad. Nan prioridad ta pa tin pan riba mesa na Hulanda. Ta biniendo bek e pensamento ku Hulanda ta pa hulandesnan. No pa marokano, no pa turko, no pa e, e, ta kende pais ku tin problema den guera konstantemente? Ucrania, Ucraina, Rusia. Rusia, tur ta bin biba na Hulanda. Hulanda habri kas pa tur hende, pero pasobra men un yu no tin kas. India. Ke men ta bin un kambio politiko. Anto ki ta pasa? Esun ku ta bayendo no tin nada di perde. Bai nan ta bai. Ke men nan ta bisa bo tene ki lopende zaken, nos ta bezig un par di aña koki di raft, nos ta nos ta tuma un desishon. Kort door de bocht, firm'é òf Rijkswet, bo ta haña un un kabei riba bo kabes. I ku plaser nan duna bo promé nan bai pasobra nan ta bin mas. Anto esei ta situashon nobo. Awor, mi empresa yama un reunion ayera. Ku mi ta sa ta bai bira un flop, pasobra ta un show, kiko bo ta bin papia? Bo no por hasi nada, bo ta den deadlock. Bo a hinka bo mes den un deadlock. Pasobra Hulanda, siman pasá a manda un delegashon grandi di. Landspakket, bin reuní ku tur kaminda kana den DTI, kuminsá bisa nan kaba tene ki DTI ki ta bai wòrdu privatisá, Selimar nos a duke òp, bendé ku sektor privá, yen desishon ta bai kai, esei nan ta papia. Esei, bo ba skucha ku ta tin reunion di Landspakket? Nada, esei minister mester ta papia di dje. El bon saka kop bieu bisa ku nan ta bai kita niun ambtenaar for trabou. Kon bo ta bai wanta aparato ku e kantidat di hende ku bo tin? Kon bo ta bai wanta aparato ku ful e e futura ku ta famia Wever Croes den djei na? Awor asta eligimento di Mesa Aruba nan ta organisá. Futura, magina bo. Magina bo. Kon un think tank kon pa saka Aruba ku te awe mi wak ni un proyekto di nan. Awor nan ta handle, nan ta buska un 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 kon pa usa e plaka. Kon pa schuif e plaka pa pa pa. Ke mi awor hasta misa Aruba no organisa. Esei ta futura. Famia di Haití no tin ku hasi no. Famia di Evelyn awor ta organisa misa Aruba. Imagina bo. Asina asi na Kòrsou tin un dicho ta bisa einan no sta. Ke men gobièrnu e ta bezig papiando ku ku parlamento ey rumannan ban sinta na mesa kon nos ta bay hasi deal ku Hulanda. Ban pensa kon Nel Oduber a scrap fecha di independencia. Pasobra kon el a scrap e, el a subi avion ku Henny Man, bai papia ku minister president, avp ku mep huntu, spanta Hulanda, Hulanda bisa boso aki ya ku boso tin union, nos ta kite. Bon ta bai esei? No! Nan ta druk bezig, nan ta organisa Miss Aruba. Anto bo sa ku Urso no tabata sa mes ke ta bai hasi korona e Miss? Pero pa ki mi sheke ku sinchi den man, bo a puntra ei? No, ta ta Xiomara di Kusinchi. Ta Xiomara di Kusinchi? El a bai Kusinchi, tapa mucha su kara kompleto. Pero bon, ta un biaha bo ta wòrdu koroná ofisialmente. Awor di niun portret di Carol C. Niun video, niun nada. Paso el el a bai ku Kusinchi. I nan di komi ku mucha era maria pasobra un rato promé Xiomara ta sintá riba e Kusinchi. Nan di komi Xiomara tabata sintá riba e Kusinchi, despues el a pasa e Kusinchi den kara di Carol. E koi no. Ey, John, abo di abo di ku atendé ku ei. Atendé ku hende Nos afspraak ku nebe. Ah, si, awe? Si, awe afspraak ku nebe. Así pa pero Carol C, na Colombia tin Karol G, na Aruba nos tin Karol C. Pero e redu na kore mesora ku Karol Cruz na estado. Wal, dice, hermano, ma app Gion me Ta doy kos. Esaki ta doy kos. Doy kos. Si e ta na estado di bo. Ante ora mi di ku e di ku mi No, no, no. Mare. E, e, no, e, e, ainda no. Pero Nos ta bezig ta train. En todo caso, ainda no. Pero esei te o Ursel di komi, hermano, el a app mi di speed. El a manda mi portret di su speed. Mi di kuné, pero hermano, e, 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 mi men te kon nan mankaba, se ba, ba banka furia mucho su, su ko, e, Xiomara ku si, e di komi, a mi sa mes, Ku ami mester koroná reina, mis. Ta e Ta e momento ei nan a bisa mi. E momento di Sandra a disidí. E ora mi a bis'é, bo sa dikon? Pa bo firma wowo será ora ku e chèk bin pa Futura, pasobra einan ta henter e famia disidí. Anto e ora bo no por nenga. P'esei nan a yama So bo bo me a firma, no? surprise. Bo me a firma. Kuatro ministro, un ta wanta e korona, un ta wanta e sherp, un ta wanta e kusinchi, anto un ta smile p'e portret. I tur a tapa kara. Ta tin mas minister na mes Aruba ku ta tin na inisio di e reunion di parlamento importante ayera pa nos yega na un deal ku Hulanda. Kasi me hopi ku ministro ku kandidata di Miss Aruba. Kimen ta tin sinku kandidato di Miss Aruba, a bin kuater ministro. Magina bo kon importante eligimento di Miss Aruba ta ta, anto pa ora ke koke ta kla un tin un punti potret di e koronashon paso Ursel ku Xiomara a bin ku wak aki wak ta tende no hiba mi korte a ta prueba aki. Nan a bin ku un kusinchi tapa e mucha su kara kuné. Paso dikon? Paso e e korona bo ta pone riba un kusinchi. Masha normal, bo ta pone kusin e korona riba un kusinchi. E korona i mabisa bo yera kaba ta sagrado, meskos e kopa mundial di futbòl. Promé ku wiki futbòl niun tim no ta kohe e kopa wante den nan man paso supersticioso nan ta bisa ke ta mala suerte. Awel niun rei no ta bai wanta e korona den nan man paso supersticioso nan ta bisa ta mala suerte, p'esei bo ta bai pèrdè. Xiomara den backstage a bai laga su fotograaf saka su potret. En publiké si ainda. En publiké, mi ta ward'é, mi ta ward'é publiké, mi ta ward'é, mi tin su, mi tin su cookie kla, ke men manesha nul primi send, publish, nos tin su cookie kla. El a bai saka potret ku e, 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 mi a bisa bo un bia, e señora ei, Mi ta kere ku el ei partisipá den elegimiento di reina den klas na muchu skol, na nos aki. El a keda ku un trauma te awe. Tur parada di karnaval ku di gobièrnu e ta kana ku sherp, dia dia la reina ku rei ta na Aruba e ta dilanti e tin gana di ta reina, pa por fabor un hende por duna un sherp? Bis'é, Xiomara, desde awe bo ta reina di Aruba. E ta stòp di yora. Pasobra el a bai karnaval, e ke kone reina. El a bai Miss Aruba, el a kohe e korona saka potrèt patras. Mester ku e Bernadina Grovel ta e mama di kultura, abo ta e reina di kultura. E nos ta naba un korona. Kla, nos ta naba un sherp, anto nos nos ta nos ta korona bo manera Ivo Yanes, for life, for life. Bo ta keda e reina di Aruba, e reina diki diki dushi di Aruba. Stòp di stòp di kana koi korona di hende. O Karol G, Karol C. Kon yama e museo di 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 kon na Bogota esun? Botero. Awor nos ta bai serka esun ku a trae ku e botero, nos traha un buso di bo tambe. Kla. Anto nos ta pone un korona riba dje. Nos tambe tin un botera na Aruba. Aruba. Pasobra Carol si mester a bai na hoyeria pa nan drecha e e korona, pasobra el a yen hanchá. Pasobra e ta sa ku minister dushi dushi sa ka por traha promé kuné. Anto ora el a pone riba su kabes, e ko a hancha. El a hancha. Carol si mester ser'é bèk awor pa e fet riba su kabes flako chikit. Gion, no bai por be corona bo. Gion, no bai bis'é pasobra bo ta, bo ta, bo ta hancha e corona, so bo cabes ta basta ampi, mi ruman. E ora ei, esei ta e situacion cu nos tin awoki. Nos no ta bezig atende problema serio den gobernacion. Nos, nos focus ta riba conan, y ta pesey mi ta bisa bo, eleccion ta na camino, ruman. E conan ki ta campaña nan ta. Men pres ta consciente cu ein october ta habri e no tin e nuebe shin diesinco ta nuebe shin cuanto miyon pa paga Hulanda, nan ta paga e luz. Nan ta yama Claudius Philips. Claudius Velos ta bini den parlamento, e ta bis'é, Mi ke bo paga e lus kla. Nan sa, nan sa kaba. Ke men, rèknan ta rèk tempu, Dangui ta riba un kampaña, awor Ursula a kuminsá ku un kampaña di limpiesa, Xiomara ta baila, mi ta bisa bo djou kaba, dia di Brasil aki e ta bai ser masha grandi mes, pasobra ta tur ta buska un manera pa skor, pasobra nan sa ku kualke momento Hulanda ta Ranke plòk, meskos ku Anthony Iroskin ta hasi dos biaha pa siman na Aruba, ranke plòk di bo kas, puuh, koriente ta bai. Normal. Anto di a kaba, nos mester bai elekshon pa kumpra tempu i bisa bo e siguiente gobièrnu abo bai deal ku Hulanda riba e desaster ku abo a firma. P'esei mi ta haña oneerlijk. Mi no ta ei pa defendé Mike Eman i mi no sa defendé muchu tampoko, manera bo ta ripará. Pero pa bo yama un reunion di Staten. Anto culpa Mike Eman cu abo a firma un protocol cu Hulanda bo ta fout bezig. Anto pasobra segun bo ba firma ba firma e suma pasobra ta tin pandemia y Aruba no tin placa y mester haya placa pa paga salario di tur hende. Ke men bo tin un motibo balido. Paki bo no para p'e? Paki bo ta bay benter riba un minister president cu tin seis aña na cas? Mi no ta comprende. Bo ta e ora y full e reunion a bira un show pa mi. Un show politico sin. Sin poder y na final, prome cu bay di dos tanda, prome cu mocionnan cuminsa cay a mienta, pasobra tin mocion di desconfiansa cla! Nan a para e reunion, pospone, anto bisa te proximo aviso. Ki dia? Ki dia, president? Ki dia? Te proximo aviso. Pero por un dia no! No, ta mi ta manda! Aki ke lo bisa aki. Mi kier a skors reunion te na un proximo aviso, mirando e horario. Señor Manzoor tin un punto di ordo, kita e punto di ordo? E danki voorzitter, e mi ta pidi pa nos sigui pa di dos tanda pasobra tin un tendencia aki denan cu nos ta skors un reunion y despues nos no ta bin bek nunca mas. Dus gobierno a haña su chens di papia, dus mi kier mi ta kere cu mi lo kier un segunda tanda awe mes pa nos sigui. Y si no ta hacié awe pa nos haña un fecha exacto, kisas mañan, otro mañan pa nos sigui cu e reunion. Danki. Danki, señor Tevre, señor Manzoor. E autoridad ta den mi persona. Mi autoridad ta dicidi ki ora ta scors, ki ora ta sigui, ki dia ta pone bek. Den e caso aki nan ta scors reunion te na un proximo aviso. Un voorzitter tin, no tin mas otro voorzitter, dus cumpli cu regla ke men nos ta gusta wak den cura di otro hende, pero wak den boso cura prome. Drogá drogá bo ta di poder. Mi ta manda, ta mi t'e homber, mi t'e macho di Santa Cruz. Ami ta doño di parlamento. Ruman. Den mi cura mi ta, ta mi ta manda. Ruman, bo. Ami ta presidente di parlamento, no tin dos. Ruman, bo si ke tira nos pa e video aki? Dia gobierno cay. Nos ta bay chercha bo. Nos ta bay hari bo. Anto nos ta bisa bo. Dia bo bay school bek, bo drenta den klas, bisa muchanan ap, oog, zeep, Anto muur. e muchanan ta draai e tape pa bo, anto ta bisa bo, Meneer, chupe gulie. Meneer, un ta bo ta manda ma, meneer. Meneer a bisa den parlamento cu ta mi ta voorzit. Amigo, e tipo di arogancianan ey bo ta paga prijs politico p'e aki. Aki bo ta pag'é. Pasobra e pueblo ta mir'é. Tin video ta pasa den enfoke, hende ta mira kon arogante bo ta. Hende ku ta mep mep ta rabia ku bo awor aki. Pa bo style di papia manera tambe ta manda. Niun hende ta manda riba niun hende kinan. Politico bo ta awe i mañan bo no ta mas. Kimente un rato bo ta. Probecha while it last. Pero bo ta haciendo bo best pa bo bira hopi impopular, mi amigo Vrolijk. Bo ta haciendo tur bo best. Sowieso bo ta impopular pasobra manera bo sa, laga mi na bo storia. Presidentnan di parlamento nunca ta crece pasobra bo tin un rol pa bo yuda niun hende. Bo no por yuda ni bo mes. Ke men pio ora bo cana na Hulanda cu Cu short pegadito e coye sa el a trece un co fastioso pa mi ta bay bisa bo hopi hende ta bisa bo E hendenan anto ta Rubiana saca bo potret ta no sa ke eso ami ta ta na Hulanda pero Bo aba kere cu ta nos hendenan no no nan wak un co nan wak un co cu short pret na Corsou nan ta bisa perta perta cu cortico cu nan ta Anto punta si sin solo mes bo cabes tabata lombra nan ta punta si e co ta hala rosea pasobra tanto preta e mester a sofoca pero en todo caso Den bo ta tur e friu anto bo ta cu cana cu carson short cortico. Cu short. Pretá, pretá. Un, un, un style skinny, skinny short. Sí, e, e tempo Babay, babay competí cu, cu, cu Silvania di Corsou cu su, su, car, su short ros. Bo ta comprende, amigo, e coi no a haci bo bon. Mi ke dis pa bo sa. Mi ta, hopi hende a bisa bo, laga ami bisa bo, e coi no a cay bon. Ke men bo, bo popularidad, mi amigo, ta bayendo abou Bo kere laga constantemente. liga Ricky atras. Bo popularidad ta bayendo abou, mi ruman. Anto awo e style di papi aki. Hende no ta bay gusta bo, ruman. Mi no ta kere, mi no sa si bo ta kere ku tin hende di vota pa bo pasobra bo ta hunga macho kamacho. Wak, ora bo hunga macho kamacho bo tin ku hung'é na Hulanda tambe. Na Aruba bo por ta macho kamacho anto yanan bo ta kana ku short skinny jeans kòrtá na rudia anto lag'é pretá pretá. E ta bay, ruman. I ami tin un petishon hopi spesial. Benny, wak pa mi. Mi ta pone sori aki, bo mesa. Pone pa mi, pone. Pone esa kos ahi! Mi ke hasi un petishon spesial na presidente di parlamento di Aruba. Por fabor, ora ku bo ta buska karni duru pa parlamentarionan òf ministernan kome, ora ministernan kome, por fabor buska un tupek pa nan. No, Speed, ya su wega. Buska un tupek pa nan. Mi no ta kere. Mira dedo ta bai den boka ta koba den djente. Mi no ta kere ku minister a koba den djente. I ora ku bo a kere ku ta Ursel so a koba djente, bo a faya. Pasobra esaki a kome un porterhouse i e karni ku e weso a keda pega den e djente. Gaña. Ta den parlamento ta koba djente no. Ah, ta dos banda. Pes, Habi, habi, habi. Pesei mi ta hasi un. Habi shot, habi shot. A teki, ya, wak, wak. Pesei mi ta hasi un petishon spesial na grifir di parlamento. Bai na e agensia di Toothpick, señor Herman Heck. Buska e agensia di Toothpick, kumpra un kaha grandi pa ora e ministronan kabi kome, nan no anda dede den nan boka. Ora kabi nan porterhouse. Nan kabi kome porkchop. Nan por manda un toothpick memey di nan djente pa sier limpio. Pasobra Ursula manda e dede completo, ruman. Kidao bo pasa robes, kidao bo saca, bay suave. Pasobra ta un toothpick bo ta saca djente, no cu dede co, holo, No ta tin ruman. toothpick, ruman. Y wak e otro ya, wak e otro ya. Amo dje sea manda un steak mas grandi ke ta yo, brother. Esta biba E come bon. pork chop no, ta porterhouse el a come, un pork chop asina grandi. Pueblo ta paga. Are babu ta bisa den pa ya, no, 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 no. Un ko un ko un porchop mes grandi ke ta yo. Ma ta porterhouse el a come. En dan sa en dan sa kita porterhouse. En dan sa kita porterhouse. Eh, carabo, E ta ta bini pa kamari sta die stres. Sa nan sa kita carabo ta chongong e ta come chongong ni porterhouse, ta porchop ta tin. Empecé el gol cinco elo. Cinco elo botan botan Coca Cola cerca. Tempo ya, tempo ya. Babuya ke saka nos, e tempo e e e nos amiga ainda, pero tempo ya ta ta casá ku mep, e tempo ta casá ku AVP, segun e. Segun e. Segun e. Gemeen e ta kore e tempo ku sta traha ku wòrdu vòs e ta e ta kore bou dje lèsenar ta Sí. ta gati ke kos. E ta kore para pasa, ta goro si. Pero. Ta wou Speedy, ta El a wou. bisa no, el a bisa Speedy, anda lurbo. Anda lurbo. El a bisa nos ku e hòmber el a yega serka nos i di ku mi, ah, bo bai kome ku mucha hombo. Mi di ku ne, aha, anto ki bo a kome? Ey, m'a come un Pork chop. Un pork chop mes grandi ke ta yo. Lugar ta porterhouse. Pero ora la bisa nos kua restaurante la bai ta un steak house y nan ta bende pork chop. Nan bisa babu, ta un porterhouse. Ey, ki bo sa? Pork chop m'a come. Ta pork chop a come, ta bon. Pero biniendo bek ariba e ko, ke men bo sa come dushi den parlamento, señores, por favor, Bon presidente di probecho. parlamento, griffier, nos amigo, em, Ya nos hendenan, Herman Heck nos hendenan, bon hende. Señor Heck, Bon famia. busca, aunke sea dos ka, of pa cada fractiekamer, Busca toothpick. Busca toothpick. Pa evita e berguensa aki nacional, pa pueblo di cu mira dos ministro ta manda nan man di nan boca pa nan haci nan djente limpi. Of boso por yama mi amigo Ernesto Bermudez, wak si e tin un cos special di di limpia djente, di dentista, pa evita cu bo tin cu manda bo dede. Ta un tiki ahigienico tambe, pasobra e me un dede bo ta duna man despues a sali for bo boca. Bo ta duna bo ta duna Evelyn un dede, bon sa unda e man di Evelyn a pasa? Aki rato abo ta ke man e dede den bo boka ta koba no no ta fis e ta koe ta bon e ta bon e ta bon e ta bon e ta bon ministro ta voorbeeld functie awor nan a bin ku un regla pa ku di ku aha parlamento e e no mag saka potret den parlamento e no mag saka potret di minister i parlamentario den un situacion fastioso awel e voorzitter mi ta bai bisa bo un secreto pero please no bai ripitié ta entre ami ku bo Paga e cameranan. ami ku bo amigo bo sa ken saka e video ei. Di di dos minister ta koba den boka un ta un ta binticuatro ora nos no mag bai den bo mes sa nos ta amigo di kas parlamento mes pero no bai papié mane Elizeth Cruz ta bisa e kos ei bo no ta papié pero ori e e men voorzitter Voorzitter, wak esaki. Wak esaki, voorzitter. Wak Voorzitter, voorzitter. Nani ku, na manda pa nos. Ora ku el a manda e dede den boka pa bai saka e e karni djente. E dede a smak straño. E dede a smak un sabor straño. Pero wak, wak. Wak, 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 no ta ami ta papia, wak su kara bo me. Pero tin un video, tin un video. Wak su kara. Un homber ku manda el a bai koba den djente, e No, ded, pero tin un video. e wowonan a span. Nan a punta nos. Awor, voorzitter, un ta nos a saka e potret, no bai rabia. Voorzitter, ta bo hendenan me mand'é, bo su hendenan. Pero tin un video, wak, zoom un tiki, pero e video bo tin ku pone, pero pero zoom riba dje, anto pone video. Pero bo hasi dos kopa euro man. Wak e Di Venezuela wowo, tata, un koe bas. Ursel, nan a puntra nos. Kiko a pasa bo wowo? Riba ki bo ta ta? Pasobra e no ta normal. Wak, wak, wak e wowo. Wak un video ta, no? Esaki no ta, no ta Un video ta. Un video, wak, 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 wak e Un ta wowo. kos bo por monta ni nada, un video ta. Kon, wak kon e wowo ta keda wak? Ruman, e koe no ta normal. Bon ta bon, wak koki? E koki ta, esaki ta material pa Van Galen. Mester yama meneer Van Galen di Respaldo duna nos un komentario ki pasa e homber su wowo. Wowo keda span span. Wak, wak e video. Spanta ora Evelyn a bisa un koe no. Evelyn a bisa nos gobierno ta integro. Wak koki, wak koki, wak koki. El a bisa gobierno ta integro. Wak, wak, wak. Ursel su wowo spen. El a kore riba Embassy Suites. El di no, no, wara. Mi, no, no papia, no papia koe. Warato, mi di papia ku, mi di ku papia ku Greg prome. E es ni normal. Ni normal. E wowo ta un tiki hancho. E ta na mi manera di mir'é. Si mi ta, si mi ta fout, bisa mi. A mi mira hende asina si, pero paranoid. Paranoid. Pero. Pero no ta normal ku un hende su Por ta e wowo. kuminda, mi no sa. Por ta e kuminda no a baha bon, o por ta net mi empresa bisa, e gobierno aki ta e gobierno di mas integro di Aruba. Anto ri. Spanta su wowo habri. E homber su wowo spanta, habri. E wowo ke ta bai bin. El a hancha basta. Wak e wowo, wak e wowo. Ai no. Ai no, lagi nek. Ursula, nos kier defende bo, pero bisa nos unda. Paso aki nan e ta e ta pone un tiki moeilijk. E e wowo ta basta hancha ruman. Ke men mi no mi no ta tei den staten. Mi no sa kiko mi empres por a bisa, of kiko bo a mira, of kiko bo a kome, of kiko bo a smak. Pasobra un un rato prome mi wou un potret di bo ku asina un dedo den bo boka. Awor mi ta wou bo wowo gespan. Mi no sa kiko bo a kiko a pasa, pero un kos ta straño i voorzitter prome bo bai rabia ken a saka e potret. Ta dje deda. Boso mes a mand'é. P'esei ta pasa, voorzitter, ora bo duna ken ku ta trabou di hasi, e resultado ta ki ku ta. I esei ta e gobièrnu aki kompleto. Pero wara, anda lur bo! Speed, anda lur bo! Anda lur bo! Amigo diesmo, bo t'ei? Hallo. Nanda wak bo. Nanda wak bo. Nanda lur nos aki ta den parlamento. Wak e wowo, wak e wowo. Ai, ai, ai. E wowo ta di un homber contento cu tin un bon salario di parlamento y ta haci misa. Aha, anto e ta pidi bo bo trece desmo. Trece un koh. Anto tene ki, si bo no sa, ta nan bisa bo. E ta bezig buscando auto nobo. El a pasa diferente compania auto. Ta wak, e ta shop around ta busca auto nobo. Sin haye caba. Amigo, cora bon, gobierno den cay, no bo ta keda cu debe pisa. Cora bon, aki rato ora bo ta parlamentario, ma. Problema. Problema, ta un aña so, ta e e me overbruggingstoelage. Despues di esey ta paga, bo tin cu paga. Ke men, ami ta bo un conseho di amigo, aunke nos no ta. No bai hinka bo kurpa den debe na final di un gobernashon òf ora bo ta mira bo gobièrnu ta tambaliá. Warda un ratu, amigo, warda un ratu. Pero bo wowo ta spa. Wak dos wowo, e wowo di Ursel i e wowo di Berlies i tin un kos tin un kos di nan no ta klòp si, bròder. Si bo pone nan banda di otro. Bo ta bai ripará ku e reunion ta un reunion fasioso, pasobra e hendenan ta ta habri wowo hanchu den reunion. Mi no sa kiko nan a kome, mi no sa kiko nan a bebe, si nan a bebe un juice speshal òf si nan a duna Energy drink. un energy drink òf nan a kome un kuminda diferente, pero diripiente ora men près ta papia e wowonan a mane span. Mi no sa kiko a pasa, pero nos lo sigui di serka. Pero shownan prome ku nos sigui pasobra nos tin hopi informashon mas pa bo, mi kier a bisa bo ku tin un invitashon hopi spesial di e grupo Rumannan den Orashon di Dòkter Jose Gregorio Hernandez di Dakota Aruba kordialmente ta invita bo pa e 25 aña di eksistensia di nos kas di orashon di Beato Jose Gregorio Hernandez ku lo tuma lugá dia 24 di ougùstùs, mañan, na Kaya Appeldam na Dakota. Anto nan lo bai tin un santo sakrifisio di misa sheto di anochi i despues un brindis. Ta bai tin tres dia di orashon, kuminsando dia 22, 23, 24 pa seis or djatardi. I bo por kuminsá tambe, bo por ser reservá trankil i bo por bai. Nan ta warda bo ayanan pa na Dakota. Awe mes ta bai tin algu. Tambe. Awor aki The Meeting Room Aruba, ku ta situá na Dakota Shopping Paradise na lokal number dieseis, ta selebrando nan promé aniversario i kier kompartí e pueblo di Aruba ku nan tin un kampaña di like and share nan page di The Meeting Room Aruba te te ku fin di e luna aki. Nan lo bai saka ganadornan di luna kual por bin sinku persona i disfrutá di e lokalidat i kual ta enserá kòfi, te, snacks pa dos ora durante un aktividat sosial. Nan ta ofresé servisio di hür e lokal pa ora òf dia i esaki ta pa reunion di trabou, selebrashon familiar òf un evenemento privá kual ta karga diesocho persona. Den e preis ta inkluí kòfi, ocho sort di kòfi, i te sin límite. E wifi ta grátis, nan tin un TV di 70 inch pa pone presentashon riba dje. Parkeo amplio, por hasi reservashon pa meeting room awe na 560 61 96 i bai like and share tambe abo pa bo haya tambe gana e premionan ku nan tin pa bo. Tambe un invitashon ta bai pa presentashon di Kuido na Kas. Atencion, esaki ta importante, invitashon pa e presentashon di Kuido na Kas pa famia i otro hende ku ta duna kuido na kas. E ta bai ta djaweps, mañan, 24 di augustus, di kuator djatardi pa sinkor. Na unda? Na Club Kibrahacha. E orador lo ta Sharin Cid Cabrera. E ta wijkverpleegkundige di Wit Gele Kruis. Un biaha mas mañan, djaweps, di kuator pa sinkor, Club Kibrahacha, invitashon pa e presentashon di Kuido na Kas pa famia i otro hendenan ku ta duna kuido. Kas di Kultura ta bai tin un aktividat hopi bunita Den e fechanan ku ta bin, ku ta 20 i 21 di òktober, pero mi kaba pa kuminsá reservá for djawor i kaba, pasa Kas di Kultura, buska bo ticket, e lo bai ta shete ora i mei di anochi, e ta bai ta un obra di Hendrik Ibsen dirigí pa Hilda Hellwig i ta wòrdu presentá pa Farita Luidens. E yama e evento e e presentashon aki yama Spiritu i abo ta bon biní tambe. Si Marta kòrda bo ku nan tin awor aki mas ku mil produkto ku preisnan spesial p'e pueblo di Aruba. P'esei, Simart ta e supermerkado di mas barata. Bai Simart, bai kumpra bo kosnan, bo belèg, bo karni, bo komestibles, delaste un kos bo ta haya i tin mas ku mil produkto awor aki na preis spesial. Esei ta na Simart i e serbesnan kolombiano tambe ta bai ku 25%. Partido Raiz ta rifando un outo. Un auto di coriente y abo tambe por cumpra un rifa y gana un auto di coriente cu Partido Raiz ta organisando como fundraising. Ey, ba tende caba? Mas di mil producto riba descuento na C-Mart. Bishita nos awe mes! Ami no por bay bisa y o wak algo cu ta mahos pa bunita y bisa cu algo cu ta malo ta bon, mi no por! Y loke mi falta ta hopi amor. Mi ta purba di haya esey, pero nan no ta ricibi mi mensahe. Dus, si abo ta ey pa mi, bin. Wel ami ta bisa no cu bo ta y bo ta keda un mucha grandi Gabriel. Ami? Si, y loke mi kier awor aki no ta pa mi pasa mi dos brasanan rond di bo nek y tene bo. No, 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 no! Gana un auto eléktriko ku rais, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via Plataforma Rais su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28 tur djasabra den luna di augustus i september entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! Tin mas di mil producto riba oferta den nos supermercado. Busca esun di bo awe mes na C-Mart. E shownan te ku tres ora i mei, bai buska bo piská fresku aya na Kampion. Bo ta haya dorao, mahi mahi, bo ta haya un sako di bon preis di nan di e chicheibi. Bo ta haya tambe piská kòrá di plato, bo ta haya dorao, mahi mahi i tambe anchoa, un piská masha sabroso mes ku Kampion tine pa bo. Shon, nos ta sigui ku mas informashon awe. E suse, sa ki buska plaka? Si. No, mi ta puntrando, pasobra bo mesa. Si, pasobra e ora bo trit nos. Si bo bai come ku su plaka, e ora bo trit nos, hermano. Pero anyhow, dal bai. Ja, feliz biahe. Mientras tanto, mientras tanto, nos ta bai continua cu mas informacion. Nos tin den studio den momentonan aki dos parlamentario cu mi no a wak nan potret ta coba djente, pero Na come nan si. ta come si. Come si. Na come, na come. Ba come ruman? Awe, awe mi ta wak si ken di nan ta treat, cua di Ba nan. come cu aros, batata of cu salada? E carne ta duro cu el a pega den djente pasobra ta tin ta coba djente. Pero hermanonan, feliz merdia, conta nos un rato pasobra Evelyn ta contento cu avp, e ta contento cu bosnan, pasobra ke men bosnan ta un dje fraccionnan grandi den parlamento y a bosnan ta steune den loke ta Ke men avp casa cu mep contra Raf, splica nos ta con e koki ta bay. Bon tardi. Si ta berdad, mi no sa, a bo splica pasobra e ta sinti, e ta asina sigur di su mes cu su cos. Mi ta kere ta bon, bon tardi. Bon pa nos kita cu efe di di pensamento di mesora pasobra. Laga nos kòrda ku nos ta papiando awe di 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 graf pa raf. Bo ta kòrda ku e señora aki a bai graf? Bai graf di su Anto bai bai pidi permiso pa e bai entrega autonomia di pais Aruba na un na Santa Ana. Nos partido avp a keda semper riba nos punto. Partido avp den pasado na boso sa i mantende boso a duna un relato basta amplio di e realidat ta ku den pasado nos aña nos tin un situacion caminda cu Hulanda ta insisti. Despues di dies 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 cu e financieel toezicht mester a bin pa tur e paisnan, Aruba a bisa kico ta e e con ta bisa e mandato cu nos ta tin como gobierno y e gobierno aki tampoco tin mandato di e pueblo aki pa entrega niun parti autonomia. E tempo aya e minister presidente di pais Aruba Mike Eman y ayer nan ta mustra un caminda cu mi mes nan a firma, nos a firma un ley nacional di e pais pasobra esey ta caminda cu Bo bisa e outoridat ei bo tin di bo pueblo, kaminda ku si ta bini kòntròl, si ta bini toezicht, i desde tempu ei, mi kolega tin e e bewijsnan kaminda ku Evelyn West ta bisa ei tambe, e e tempu ei Evelyn Wever Croes ku su bandidonan kier a kima nos parlamento, nan a kibra, nan kier a hasi desaster, gañando e pueblo ku ta malo pa tin toezicht riba finansas di e pais. Nos a bisa no, nos si ta para, e tempu aya nos partido a para, nos gobierno a para pa e toezicht. E komportashon di señor Evelyn Wever Croes ta di un mucha. Malkriá, un mucha un gañadó, un mucha ku bo sa ku nèt diesdos, diestres aña ku a kuminsá drenta puberteit i ku ta kuminsá kon bo sa kiko mas tin pa gaña. E señora aki a bai Hulanda bai entregá nos outonomia, el a tuma sèn di Hulanda i nos ta hopi kla tambe. Mi ta kere importante pasobra bo sa bisa ku mi tende señor Pascal bisa awor ku e ta tin mester e sèn pa paga. No ta tin mester tur e sèn ku el a bai fia. El a overdo it, el a bai tuma plaka dimas pa e kore kampaña kuné. El a Usa plaka di kampaña den fase i nan a parti e plaka ke asta ilegal haña plaka e tempu ei pero e rais a keur goed pa nan por a tapa e korupshon aki. Nan a parti plaka brutalmente pa loke ta loon supsidi pa kampaña i awor aki nan ta kobrando un gran kantidat di hende plaka e bek e men e plaka ku Evelyn a bai buska e tempu ei no tabata pa yuda e pueblo di Aruba sino tabata pa yuda partido mep bini bek na poder i na final bo tin ku kòrda ku partido mep a bini bek na poder danki na hòrtamentu di elekshon i no danki na sosten di e pueblo. Un dado momento nos a biba den un realidad caminda cu el haci promesa na Hulanda pero partido avp VD one den parlamento y mi colega Sivenger tambe ta te tempo y ami persona den parlamento nos a bisa señora kisaki no ta e caminda di cana bo tin cu mira pa bo uni tur gremio y tur partido politico na pais Aruba e tempo ey señor Mike Eman a saca man pe y kico el a haci ta bo no por corda tin un press conferencia pafo pa e bisa que no ta deal cu hende corupto. E tene un partido ku pata pa hende korupto, ta den un koalishon ku hende hende korupto, pero segun e ta dal e ta deal ku hende korupto. Anto el a bai Hulanda bai hasi loke el a hasi. Anto e realidat di bida di awe ta ku nos a keda komo partido avp para riba nos punto ku e mester wòrdu reglá den un lei nashonal i e señora aki a para riba pasobra tin grabashon tambe ku den pasado e ta pidi pa entrega outonomia di Aruba, e ta pidi pa nos haña un Rijkswet. Kòrda esei kolega? Mi ta sigur bos por tin e grabashon ei tambe. Si bo mira tin publikashon den korant aña pasá ainda kaminda ke ta bisa ku un pais kibrá no ta outónomo. Esei nan e pruebanan t'ei. Ta bos por mustra. Polaca, mi tene, ami tene, mi tene. Pone pa mi. Esaki un deklarashon ku el a duna na na Ke men ora ke bin ora ke bin awe bin bisa ku tende ki avp ta para avp ta para ku bo abo. Mas kon e pasá asi? Despues ku bo a hasi bo fechoria, despues ku bo a hasi bo porkeria, abo awe bin para. Ba bin para ban di avp, pasobra e wega ku e longa yera, nos a mir'é ta bin, pero e wega ku e longa yera ta ta un wega bo por bisa mi ta nògmals, un mucha di diesdos aña mi ta kere por pensa un kos asina kinan, i e e e voorzitter ta bai mei kuné den wega, pero mi a tende boso a bis'é tambe. Korektamente, e komportashon korekto lo tabata pa bo a pidi gevoelens di Staten i lo bo hañ'el den den Staten, no e pantomina ku nos a mira ei kaminda ku yen di ministers a bini i bin papia un harti spektakel, ma tende hasta Roque ta papia nonsens ku e boba ayera den parlamento, pero nos a bin bek riba esei un otro bia, i asina mas e ministernan papia spektakel, pasobra e realidat ta ku abo a firma, abo bai di akuerdo, anto loke boso a bisa ku ta kuadra tambe. E señor a kaya un mocion di desconfiansa ayera di parlamento, anto e conclusion mester ta cu bo ta baha bay. Anto bo no ke baha eynan, bo ta pueblo mester lanta contra bo core cu bo, pero bo no ke baha pasobra cu mi ta kere ainda bo sinti cos di horta di e pueblo, ainda bo sinti coy George and the friends and family mester sigui yena nan saco. Pero con e lo Esey nan sali for ta dje cos aki? Con e lo bay sali? Señor Sivengo, con e lo por sali for dje cos aki? Pasobra. Bo, mi ta kere te mes ta hunga e wega ku su parlamento. Ma e por sali masha fácil. Bai gobernador awetari i entrega bo gobierno. Bo sali ka. Pasobra no tin otro solushon p'e. No tin. E señor aki ta asina gañadó. Na prome lugar bon tardi. Mi ta kuminsá sonda sin sin bisa bon tardi na na boso. Bo saka borancho bo sosh. Tin borancho style. Mene mene ku mene ku kolega Dowers ta bisa. E señor aki no ta sin escrúpulo. Mi ke men e e kora bon, na tin tin, just pa mi bai un tiki den e historia, nan a yama señor Eman, ami ta ta sintá ban di dje na Mercure. Anto nan a bisa señor Eman, nos ta bai tin un Rijkswet pa kita e autoridad di Kòrsou, di Sint Maarten, pa asina ei nos kontrolá nan financiën. I nos ke hasi esei pa Aruba tambe, nos ta bai ofresé bo ora kinan pa pa bo tuma e Rijkswet akinan. Anto señor Eman sinta banda di mi bisa, Tende, Aruba, ami no tin ningun mandato pa bai entregá ningun autonomia di pais Aruba, kaminda ku ta tin luchanan di dékada pa nos haya autonomia aki. I hopi hende ayera, bo sa, mi ta sinta tende e nobonan ta bisa, ya, nos nos ta entregá nos autonomia, nos ta pro Rijkswet. E nan no ta realisá ku tende e no ta bai over ku bo kier kontrol di Hulanda si of no. Nos tin un problema ku kontrol di Hulanda. Nos a entreg'é, nos a hasié den un laf kaminda ku e ta un lei lokal. E ta bai ku mañan si bo tin algu ku bo tin ku regla pa bo pais, mi ta duna bo un par di voorbeeld. Si bo bo ta kosta kòrda don draf ku tabata tin na Aruba ku skolnan a kibra na Nort ku tur e koi, nos a bai e siguiente dia. Parlamento pidi parlamento subsidio placa pa nos drecha e scolnan, drecha e casnan, haci e conan cu mester worde haci na e momento ey. Si bo tabata tin e Rijkswet, bon por hacié. Bo tin cu manda puntra dos ambtenaar na Hulanda pa despues di dos luna ora cu tur hende a hoga caba, pa nan bisa abo cu no por pasobra nan no ta di acuerdo cune. Bo ta comprende? Esey ta e decisionnan cu abo como pais. Control di Hulanda mester bin, mesco cu nos tabata tene den e laf. Nos a bringa pa e Rijkswet no bin. No ta por nada señor Eman a bay den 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 hongerstaking pa mustra Hulanda cu tende bo ta haciendo algo completamente contra regla, contra ley, contra democracia di bay pone nos pais den un Rijkswet cu nos no a pidi p'e. Y al final Raad van State a duna señor Eman razon tambe. Despues. Ku nos a sali for di e e diskushon ei di pone e postura di tene bo no ta zomaar bin kita nos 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 outonomia, e ora nos bai sinta na mesa i nos a dialogá i nos a yega na un laf ku ta un landsverordening lokal ku tin dos kos i ayera Evelyn a menshoná tur dos. Uno, ku e ta kaba na 2018 si nos kumpli ku tur kos. Dos, ku bo no por kambi'ele unilateralmente. Di un banda so, si bo ke kambia laf, Hulanda i Aruba mester bai di akuerdo. Einan e problema di e gobièrnu ke kuminsá. Na 2018, ora ku bo me a bisa wor e tigrenan di papel, Adi Thijssen, Rocco, nan a bin pa kambia e laf, unda ku Evelyn a sinta na mesa ku Hulanda firma ku e laf ta gewoon wòrdu verleng. Manera ku avp tabata tene, pasobra el a kaba na 2018, ke men CFT no tin un base legal pa kontrolá Aruba. Bo mester alargá e laf pa bo por haya e base legal. Anto e ora ei Evelyn a firma ku nan ku e laf ta keda ku un eksepshon, ku norma ku tabata tin den e laf di avp, e normanan ta bisa tende, bo tin ku bai 0.7%, 0.5% te ora bo yega na e balance budget na 2018, laf ta kaba pasobra nos a yega na nos balance budget. Esei ta e norma. Ora ku nan a drenta den gobièrnu, ku nos a laga na 2017 e balance budget pa 2018, nan a kambi'é i esaki mi ta shen por shento sigur ku ta Otmar Oduber a bai sinta ku Evelyn i nan a bai seka knòp si bisa tende. E ultimo aña avp no a cumpli. Pakico e ultimo aña no a cumpli? Pasobra despues bo ta tende cu cu Evelyn ta bisa, ya nunca nan cumpli. Patrick, saki un carta, boso ta tin cu publike den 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 corant. 23 september 2019, Evelyn Wever Croes, saki ta su firma, e mustra bo pa hiba nos corte, saki ta su firma. El a manda un karta pa voorzitter Mark Rutte. Tene kiko e ta bisa aki dena, no? 2019. E ta bisa aki nana, Nakoming normen financieringssaldi sinds de invoering van de LAF in 2015, LAF ku nos a pasa in 2015, heeft Aruba aan de afgesproken normen voldaan. Evelyn ta bisa Mark Rutte, Mike Eman a cumpli cabalmente cu tur e normanan for di 2015. E ta skibié, e ta firmé, mand'é pa Mark Rutte. Met uitzondering van jaar 2017, 2018, ora e a drenta den gobierno, anto e ora e laf mester a caba, anto el a bisa, el a bisa Knops, na mi dos aña mas. Man verlenge dos aña mas. Knops a bisa, ok, ta bon. Nos ta bin ku laf nobo pasobra e ta kaba ofishalmente 2018, anto bra e úniko ko ku nos ta pone èkstra den e laf i el a firm'é huntu ku Knops ta ku Hulanda ta bisa kon bo ta yega e nòrm. Pakiko? Pasobra Hulanda no tabata di akuerdo ku avp no solamente yega e nòrm, pasa e nòrm, pero nos tabata hasié na nos manera i Hulanda tabata ke hasié na nan manera. Anto esei Evelyn a firma. Anto ora ku el a firma esei, Ku el a bin ke laf den parlamento, kaminda e a bisa ayer atende e artíkulo den laf ta bisa ku si bo ke kambia laf bo mester di Hulanda i Aruba pa hasié, pero e a bai hunga e wega mene korektamente mene boso a bisa Rocco Chong ku Adi Thijssen a bai kambia e laf sin konsultá ku Hulanda. Nan a pas'é. Anto pa tur klaridat ku Evelyn ta esun ku a hasi e koe e a manda nan. Ora ku nos ta di bai vota pa e laf, e amienda ku nan a kambia laf, Rocco Chong i Eddie Thijssen a puntra un stemadvies na e minister president. Den parlamento. Den parlamento. Ta grabá, nos mester busk'é. El a puntra Evelyn si bo ta di akuerdo ku e kambionan. Anto ki su kontesta ta? E ora ei, na e momento ei e mester a bisa, Wak tur atro. Ami ta minister president di e pais aki, ami ta lider di partido mep, Ami a firma un kos ku Hulanda, si bosonan ta bai kambi'é kontra di loke ami a firma ku Hulanda, dos kos tin, mi ta bai mi kas, pasobra bosonan no ta konfiá di loke ami a firma. Pero en bes esei, el a bisa nan, Mi ta di akuerdo ku bosonan kambio. Bo ta komprendé? Fastball pa Hulanda. Lo batimento di man, nan a bota voor, tur kos a bai. Unda e lei ta awe? Mi a puntr'é ayera den parlamento, unda e lei ta awe? Den prullenbak, Develin. E bo pas'é. E no por mand'é gobernador pasobra ku e ta haya un kabei p'esei e lei ta einan. Anto bo, mi tin notisia pa bo, bo sa kiko nan ke bai hasi hoki? Pasobra nan, mene ku Speed a bisa nan no tin salida mas. Dia dos di sèptèmber mester tin un politiek akkoord ariba henter e lei aki, dos di sèptèmber otro siman, i nan no tin'é. P'esei nan a bin parlamento ayera pa bai bisa Hulanda tene mi no tin sosten di parlamento. Pero. Nan, na e momentonan aki, nan ke bai bin ku e laf bek. Nan ke saka e laf di e prullenbak di Evelyn, trese parlamento, kambia e manera ku Evelyn a firma originalmente, manera ku avp Pero tabata pero pidi. politikamente, i nan enfoke pa duna un bon man, politikamente e tin ku laga Ròkòchòn i Adi Thijssen kai. Pasobra ta nan amienda. Sí, pero laga nan kai masha dia kaba. Mi E tin ku sali publikamente laga nan kai. Mi si ku Ròkòchòn no ta sirbi, Adi Thijssen, esei nos a sa kaba. Anto e e mi tin ku laga nan kai pa mi bai bèk na e laft original. Pasobra nan a kambia e, nan a wijs e laft i el a bai di akuerdo ku nan. Ya. Ke men pa bo bai bèk bo tin ku laga bo koleganan kai. Ke men Ròkòchòn kuminsá un kaso di biaha kontra Evelyn Wever Croes pasobra e ta bai laga bo kai ruman. E ta bai laga bo kai. No, pero, pero, e ta un Esei ta bai pone bo siña kiko mi ta bisa bosnan, kiko ta politik. Politik no ta loke semper ta e mihó forma. Politik ta loke tin draagvlak. Ke men ròkò. Nan ta bai yega un nivel ku ta òf abo òf Hulanda. Anto abo mag bèt ken ta bai kis. Abo of Hulanda? Adi bo no por kompar'é pasobra e ta ku penshun kaba, bai gratie gòt, e ta na Hulanda, warda wara e kaba e bai kas. Abo tin supos di un futuro, kòrda bon ta abo ta un hòmber ku e hòmber ta bani miki en ta bai bis'é. Ami bo bis'é p'e. E a hasi bo direktor di kia, anto ba gañ'é ku bo no bai den politika, mi no bo ta ta kla kaba ta druk t-shirt na Miami. Miami. Abo vota voor? Claro. Abo ta culpabel di abo bai den director. Eigenlijk si. Pero Eigenlijk si. Pero, pero pa bo realisando dus y y aki na den den map awor aki ta sin gevoel si bo wak bon anto mi ta kere ku nan a perde berguensa ke men e no ta bai wori si nan tira bo e bus of nan tira bo e bo e auto kon ke se basta ku nan kere sinta den sul pasobra ku nan ten nan pa nan abusa pa nan probecha di e pueblo. Hopi importante loke mi kolega bisa awor pa realisa ta na momento ku Evelyn Wever Croes Hasi eskohensianan ku el a hasi pa firma e kosnan aki tawata p'e haña e plaka pa e kore kampaña ku Bisa. Sin e plaka ku Hulanda duna e p'esei mi ta bisa tambe ku Hulanda ta parti, dus eigenlijk un parti na e kos aki kulpabel pasobra Hulanda a permití nan usa plaka di pagadó di belasting di Hulanda pa kore kampaña, pa parti durante di un kampaña pa asina nan por a yega bèk na poder pasobra mi ta suponé ku na momento ku nan a bai seka Knops i Knops tin a duna nos dos aña laga nos Violá e reglanan ku ta stipulá den laf pasobra ku tempu di nos Hulanda bisa nos nan no tin ku no nan no tin ku nes. Ken bin den gobièrnu ku ta avp, mep, konseho ku ta tin ku tene nan mes e regla. Hulanda mes bai di akuerdo ku nan pa nan wijk af. Pakiko? Pasobra Hulanda ta duna nan kabuya. Hulanda mira ku ta tin un grupo di hende no solamente bobo ku a bini na poder, pero el a mira tambe ku nan ta asina ambisioso pa sèn pa nan mes ku nan grupito ku kiko ku Hulanda tira pa nan, nan lo bai hap. Anto Hulanda tira e kabuya pa nan duna nan kabuya pa nan ta kaminda ta awe. Pasobra awor aki Lamentabel ta ku ken tin ku paga e preis pa loke nan a hasi di e pueblo. Pero si nan ta bini bek, mati na boso nan bis'é, bini bek konta e storia den parlamento ku si Mike Eman, Mike Eman, Mike Eman. Mi ta kere si boso a stima Mike Eman tantu asina ei, baha laka Mike Eman bin bek. Pasobra awor aki si mi komprende bon, nos a pensa semper ku Mike Eman tabata kinan Aruba ora ku no ta den parlamento. Pero awor mi ta bin komprende ku e tabata ku Evelyn na Hulanda ta firma pasobra ku si Evelyn por bisa ku ta e su falta nan dos tabata na Hulanda. Anto un bema bis'é ser puntr'é ser den parlamento el a rabia masho mi. Ke men bo tin un sabi papia di Mike Eman. Mike Eman a mustra hopi mas grandesa, hopi mas kualidat komo un lider politiko ku en todo kaso e señora aki, el pali muhé kiko nan ta yama pali bo ta kòrda atra un kos di dje? Pali muhé mira ki palo el a parti pa e pueblo. Anto na Hulanda ta un rit. Bo sa e rit ku tin den Biesbosch i konai ku ta bion ta suplé ta tembla tur banda? Esei ta loke ta na Hulanda. Anto awor aki nan bo ta sigui bati nos pueblo. A kosto di kiko? Di esnan mas débil den komunidat. Ora bo bis'é, bo tene a yora, mi a tene Shomara yora ayera ku si, e tambe ta biba akinan. Mi ta parse ku e ta biba akinan, pasobra mi ta mira kada bes ku bosnan saka, e ta baha avion, e ta subi avion, e ta e ta fiesta, nos ta paga pa e bai fiesta di despedida. Ke men, hende aki no ta biba, bo por ta biba akinan, pero bo no ta biba ku e pueblo ni ku e doló di e pueblo. Loke bosnan a krea ta un realidat hopi doloroso. Anto ora mi tende politikonan nobo, òf politikonan ta yama nan mes nobo, bini i bisa ku tende e úniko kos ku nos outonomia a trese pa nos ta seis biyon di debe. Mi ta bisa bo sa nan e ta mi nunka a verwagt ku un politiko bisa un ku e bestias nei. Pasobra ku e e e e seis biyon di debe ku el a trese aki ta inklusiv bo mes salario tambe den dje. So bo tambe ta parti di e kos akinan. Anto mi ta puntra mi mes, señora, kon por ta posibel ku bo no ta komprondé ku den un pais un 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 tin tin den un reino tin un sistema Tin un statut y e statut ta regla como ta atende cu problemanan cu nan conoci awor aki. E solucion di e problema cu nos tin awor aki nan no ta un Rijkswet. E problema cu nos, e solucion ta awor aki nan un KB pa Evelyn Wever-Croes pa pone cumpli cu loke el a palabra. Ba firma un cos cu Hulanda anto bo mester cumpli cu loke bo a firma. Y si e politiconan ta kere cu e solucion pa bo bay ya para un politico malo pa ta nifica limita tur otro politico Su ruimte pa manoeuvreer den futuro, mi ta bisa mes e ora ei, bo no mester den politica. Sa bo no por bin den politica pa bisa Hulanda tene boso kiko ami ta haña, ku mi no ta sirbi, ku ami no lo por controla mi mes, ku ami lo no tene mi mes regla den futuro, ke men ban awor ki kaba limita mi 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 posibilidad pa por traha manera ku un politico desh bisa traha. Ke men laga nos hopi kla den e kos ei, nos ta pro pa tin toezicht, nos ta pro pa respeta norma y mi ta haña un estupidez pa bo bay bisa ke único cos ke e pais ke trece. Bos nan a bisa un parti di con tremendo e pais aki ta. Si e pais ki tin reto, e pais ki tin cosnan grandi cu mester cumpli cune, pero e pais aki no ta unicamente seis miyon. Hermano, nan ta bisa cu cos ta bon na Aruba, cada bia nan ta haci propaganda, pero nan ta pasa cu dalba cu media tur dia. Cos ta bon pa nan, cos ta bon pa e politiconan, pero cu e pais tin reto grandi si, pero nos mester atende. Na cas, nos mester cambia mentalidad di e politiconan, nos mester stop di e politiconan cu tin actualmente ca priminti cu nan ta bay stop di biaha, cu nan ta bay stop di huur edificio, nan ta bay stop di kico mas a priminti? Tuma hende. Tuma hende na trabou. E politiconan ey mester stop e cu e libertad, pasobra esey ta loke ta causa problema Pero den e pais. avp ta voor control pero Voor contra control. raft. Nos ta contra e manera cu nan ke regle, pero nos ta voor pe ora si nos hacié. Evelyn Wever Croes ta bisa bo, e ta traha. Dia Loke cu el a ami bin no bek, dia cu el a bin bek fe Hulanda, ma a tur e parlamentarnan bati man pe cu nan ta Claro. cu nan habri porta, Bandera. un yoramento cu Sí, kico un show. bandera di Aruba, seti payaso pa trae cu colishi. Sí. Ah, ma nan Nan a cumpra flor cu placa di belasting di pueblo, cu e placa cu abo ta paga, 7% cu bo a paga yera na coy, Ta pa paga flor ku nan Shete por shento no paga, shen por shento no paga. Bueno, e plaka ei ta pa nan pa Xiomara bai tira flor pa Evelyn patras di e kura di Bestuurskantoor. Increíbel! Anto nan bati ba, e hende aki ta puru show brother, nan ta kere ku nos ta lubida no. Payaso. Anto tur e parlamentario ta tei tambe. Pero awo mi ke puntra bos nan, mi men mep ta den su last lap. Mi men mi ta mi ya kaba ora mi wak mep mi ta wak señora Aster Marques y Marlon Pieters kaba den den bista. Ora mi bisa esey bo ta puntra mi kiko Aster ku Marlon tin te maka. Tempo nos ta yong nan dos tabata dos polisnan ku ta dos ku penshun kaba. Nan dos tabata maneha e last lap di karnaval. Nan ta bin dilanti city inspector. Keme ora bo wak Marlon Pieters ku Aster Marques señor kar serio serio. Dilanti truck Selimar pa Ya bo sa ku bo tin ku baila paso kantikanan ta bai kaba. Ta para bo muzik pa bo. Ta para e muzik. Paso e señora ku un mirada kaba el a parese. Su semper su kar ta streng. Zir. Awo kamba mi splika bo ku e gobièrnu ki di mep. Ya mi ta mira Marlon Pieters ku Aster Marques nan kara kabe tras paso e ta den les lap. Esei mi ke men. Awo Kiko bosnan ta bay hasi? Pasobra bos tin un problema akinan. Bo tin un situacion financiero, nos tin un debe di mas o menos of casi un biyon, separa di tur otro debe, nos tin un debe di un biyon di e pandemia cu nos tin cu paga bek. Y nos tin un realidad cu nos a bisa awor cu Hulanda ta pasando door di un transformacion politico. Nan ta mira un meneer Omtzigt awor cu ta masha popular, nan ta bisa cu encuestanan ta mustra cu cu e lo ta un di e candidatonan fuerte, por ta hasta mas fuerte cu e campesinonan, cu e Partij van de Boeren. Boso tin contacto pasobra. Dado momento señor Dowers cu tur respet mi ta sinti cu nos ta perde tempo akinan. Si ta Hulanda ta e unda cu nos mester ta y cu ta cu Hulanda nos tin cu sinta pa nos por deliña un futuro nos mester ta na Den Haag. No, ta berdad. Esey ta berdad y nos tin, nos tin deal cu e tambe, politiconan. claro, nos tin y nos partijleider Mike Eman tambe tin un plan traha caminda cu ya mester leg e contactonan. Bo no kier bay Cana dilanti musico nan ta bisa un lado. Ami no ta bay stroba gobernacion den bezig. Nos yega na un situacion awor kende bo mes ta bisa, bo ta mira ke gobernacion aki nan ta bezig ta derumba. Bo ta mira ku e cos aki ta biniendo abou. Anto ora bo tin responsabilidad pa bo zorg pa bo tin tur e partnersnan importante y paersnan ta for un groot deel tambe na Den Haag pa bo cuminsa combersa cu nan y nos ta den e proceso pa cuminsa e combersacionnan. Pero Patrick, no ta algo nobo. Mi men, na, na, ora cu nos a drenta na gobierno 2010, Tin biaha nos ta ripitié e hende ta bisa, ah, bo ta bin ku e mesun Sí, kos no bai atrobe. papia di KLM Pero i Carnival nos Cruises ta man. komo de KLM, Carnival, Ja. tur e hende. Pero el a variar. No, el a variar, pero el ta pa mustra bo ku señor Eman a subi i bai regla e konan ei. I e biaha aki lo no ta otro. Promé ku nos a subi, Nos, promé ku nos nos a a subi den e konan ta gobernashon regla nan kaba. E promé ku nos a drenta den gobièrnu, ya plan pa drecha Kaya Grandi tabata kla. Pa drecha San Nicolas, pa drecha e barionan ke Escucha, men mi no, avp tin un no, mi, trayectoria ok, pero esei mi no ta kier pa tin un e kone discusion, di no tin un discusion. Pero hermano, wa, Pero awor aki nos tin un situacion, nos, bo no, boso no ta bay gana eleccion bisando cu matra vir Banzueg No, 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 of nos ta bisa e esei, nos ta hospital. bisa bo. Mi pregunta ta bo, awor aki tin un situacion otro na Hulanda. Na Hulanda, ruman, Mark bo sa Rutte a kiko, bay. bo sa kiko burnan ta pensa di No, pero nos. nan bisa Y bo un kiko cos. Si nan Omtzigt, sa ku nos ta existi mes. kiko Sí, pero Omtzigt ta pensa di Aruba? Sí, nan bisa bo un cos sí. Mark Rutte tabata un di esnan di mas problemátiko ku nos a mak mee den historia. Dakor. Mi nos tambe bas ruim mee. Ke men, e por bira pió, pero e por bira meskos tambe, e por bira un poton tiki mió. Nos no Pero sa ki esei. Pero ora boso ta bay fèkta, konosé Omtzigt? fèkta, nos konosé Omtzigt. Di kon ta Omtzigt di parlamentario kaba? 20 aña Omtzigt ta parlamentario. CDA. Sigur no. Anto el a sali fe CDA? CDA. Pasobra, met importante, el a para, Omtzigt a para Pa hustisia na Hulanda. Omtzigt ta para ora ku nan tabata abusá di hende. Mi sa bo sa kòrda e kaso kaminda ku hendenan a haña steun di gobièrnu, despues nan a kita e steun, tin nan mata nan kurpa. Pasobra e kon Rutte-nan aki nan ta asina liberal, nan ta wòri ku hende. Bueno, nan ta bezig ta wòri ku plaka. Anto e gai ke a bisa no, bo tin ku para pa e ser humano. Anto ora ku el a bai para hasi onderzoek, e gai baho a bisa mi, para hasi onderzoek, a bin demostrá na nan tende gobièrnu, bo sa faya kinan, bo sa faya kinan na Groningen, bo sa faya ku e ser humano na Hulanda. Anto ora ku el a para duro kontra nan, e ora e tin hendenan ku. kuminsá mende medio bai kontra dje, p'esei el a keda insisti, Gobièrnu bo tin ku solushoná problema. P'esei Rutte ta ta krea impreshon ku e por solushoná tur problema, pero e retonan ta grandi na Hulanda tambe por solushoná tur. Anto ora e hòmber ke a para pa e ser humano, e ora ei nan a bai kontra dje, el a sali for partido. Oke, ami no tin mi no tin miedu pasobra nos a deal ku hendenan hopi kompliká kaba na Hulanda i nos a logra na ora ku Hulanda ta bisa nos hende machete na garganta, bo sta bai bin ku Rijkswet, Evelyn ta por kima e pais, ta gaña hendenan aki, nos ta negoshá ku Hulanda, mi ke nos tin poko profeshonal den partido aki di taya, nan tur no ta op de voorgrond awor aki, nos a sinta orasnan largu, un bia mas ku binti kuater ora ke lanta, nos a mak mei henter e transformashon di e e Antias pa loke nos ta awe, ki mester hendenan ku tin eksperensia, hendenan ku tin konosementu, hendenan ku tin vishon, nan tei i mi ta bisa ora bo hasi un Pero ki yamada. dia nos ta wak un potret di Dowers ku Mike Eman ku Benny Zievinger pará Ora banda di ku nos sa Omtzigt? ke nos ta mand'é pa bo. Sí, pasobra e tin ku pasa no, novèmber Pero no mester, para, para e mester bandi omtzigt awo. so no ta e solushon. Bo tin para bandi omtzigt, bo tin ku para bandi mas politiko na Aruba, mas hende, bo tin ku para bandi mas gremio i e pueblo di Aruba. Pasobra e pueblo di Aruba ora ki ta bisa bo tende mi por mas. Unda ku mi bai nan ta bisa mi tende mi no por Ok, mas. esei lo pa nos Ok? no por mas pa e pueblo, nos mester bai Hulanda, yega na un Onder akuerdo andere. nobo, bisa ke nos ta bai kumpli, pero en bes di bai e kaminda rèks, bai e kaminda links, ban siña huntu, nos yega na meun meun Exacto. final. Mesun kaminda. Pero nos mester kuminsá papia ku e politiko hulandes pa nan sa ken ta Aruba, pa nan pa nan por yuda nos. Pasobra loke mi ta sinti ta ku, anke bo konosé, pero bo no ke catch by surprise. No, no, tuurlijk, pero mi ta comprende cu tur hende tin nan prioridad awor aki. Hulanda, wanneer bo bisa, nan tin nan retonan y. Nan gana prome. Claro, y nan tin nan uitdaging cu nan ta beta cune. Pero fect ta cu na Aruba nos tin tambe nos hendenan cu conocemento y Evelyn a purba di intimida, purba kibra hopi di hendenan profesional na Aruba. Hopi hende a hala atras, Evelyn a nenga di scucha di hendenan cu tin mas experiencia, cu mas conocemento cune, y ora bo mira hende ta sinta come fenan djente den parlamento, bo ta puntra, kiko nan ban ta serio? Bo si un pais cu tanto reto, kiko tur hende ta sinta haci den den parlamento? Unico cos cu bo por trata den parlamento ta cu Evelyn a firma un cos cu e no mester a firma, anto lo bin den parlamento bin haci un wega pa pa gaña Hulanda cu tende bo sa tin hende cu ta contra e cos. Esey ta e show. En vota, En ta bo tin sa. esey mes, no ta tin En mester vota, ni bo sa. reunion. Bo a manda punta parlamento, nos por a manda bisa bo tende señora. Nos nos punto di bista no a cambia. Nos no ta bisa bo cu nos ta for ni contra, nos no a cambia. Awor Y boso abos a ex cambia. coleganan a cambia di opinion? Ryson Santos, Gerlin Cruz? Pa mi bisa bo sinceramente awor aki mi sa. Ora cu nan a papia den prome ronda nan a bisa cu nan ta for. Hasta e rafting cu bin. Nan a firma un segun mi un mocion Un pa nan mocion. ke bay ra Pero nan a nan ke presente. raft. Na final, no nan a presente, pero na final ora cu e presidente changa nan, anto nan a bay bisa si pero nos ta nos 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 ta for asina, nos ta for algo otro, nos no sa. Ke men, ami no sa. Bon, Pa bo bisa por ta berdad. mitá na estado si, bo ta Bo na ta como estado den of bo ta na flip estado. flop. Exacto. Sí. Dus Disidí ki bo ta para. I si, i si bo ta dos hende mitá na estado, bo bo ta un di nan, bo ta completo na estado. Pero en todo caso, ki ta pasando nos ta comprende, pero mi ta kere realidad ta ku pueblo mester mira, nos ta den, manera bo bisa, e, e, e kos aki ta bezig ta crumble. Nos ta bezig den nos dianan di mas tristo di gobernashon. Bo, bo bisa ki bo ke Nelo di Ber. Nelo di Ber, mi ke tin homber di mas sabí, mas studiá, pero Nelo di Ber tog e ta tin Un cierto bo bisa base cu bo ta bisa ok a lo menos e papia cu e brua pero na final bo por saca kico e ta bisa pero e coco tin awor akinan bo por saca afo ki direccion nos ta bay mi ken bo ta tin politiconan grandi manera Henny Eman bo ta bo conoce Mike Eman como minister presidente hendenan cu ta tin tino e señora aki mi no sa she's lost. Ok pero awoki bo no mester convence e pueblo cu cos ta malo bo no mester convence e pueblo E gobierno aki mester bay. cu prijs ta halto cu cu Mi ta comprende cu e aña aki tin un record den cantidad di mucha cu no por a paga schoolgeld. Cantidad record di muchanan cu no por a drenta, nan por paga schoolgeld, nan por a cumpra nan tas, nan cona, uniform, baina. Ke men, e situacion ta malo. Pero loke cu hendenan mester si, señor Dowers y señor Sivenger, ta un un alternativa, un opcion, un un alternativa. O bo ta bisa si, m'a hacié den pasado, ok, leuk, pero. Ki ta garantia ku bo ta hasi bo mihó? Ta p'esei mi ta bisa bo, ki ora bo ta disidí di subi avion bai Hulanda, no solamente pa bisa nan, ey pabien ku bo a gana, pero zòrg ku Aruba ta parti di nan partijprogramma. No pa achteraf nos ta bai bisa nan, ey nos tin hopi problema. Bisa nan adelantá E kaba. proseso a kuminsá, ke men nos ta den e kombersashonnan pa nos pa nos kuminsá atendé, pasobra nos tin diferente partido ku bo tin ku atendé kuné. I CDA ta ta esun preferido? No, no, no. Tur hende ku, wak, tur hende ku nos tin nos kontaktonan kuné, nos ta bezig ta reach out i lèg nos kontaktnan. No ta hinka tur webo den un kanasta. No, i, i om seg por ehempel, ku ta hopi popular awo aki no ta parti CDA mas, i, i bo tin diferente partido, pero waar het om gaat ta ku na final bo tin afspraken. No ku niun kòrda no, Patrick. Aruba ta un situashon bo ta mira ku nos ta den, nos ta den gobernashon. Af, pasobra manda bo bisa bo di, af ora mep bin den gobièrnu, òf af avp bin den gobièrnu ta kita ku mep a pone, no ta bèrdat. Si mep tin un kos bon, nos ta mantené. problema ku ta nos bida ku nos mep no sa nada ku mep a laga. I nos no kita nada tampoco. Pa ben bestuurskantoor totalmente na werki. Ba bira polit ba bira politico kaba. Tabata djakanan ke ke palomanan nos a saka di parlamento nos por laga nan keda biba den. Pero ora mep a sali di gobierno laga tur kos mep ta un poco kibra. E biaha ke nos a laga esnan bo hinka den otro ku nan por a kibra nada. Nan mester a sigui nos proyecto nan tin kaminda ke kas ta kla nan mester a verf por tanto pone ultimo slot. Esei Nan tambe a ta un sigui ku ikone ku duru. nan a pone. Mi kier a puntra señor Zivenger. Zivenger a traha e of a renoba bestuurskantoor. Ora na 2017 gobierno sinta un di e motibo ku nan a fia sèn Ta pasobra nan mester hinka un òf ta mester kuantu mion den kokolishi. No, no ta bèrdat. Pero kiko nan mester hinka? Boso kabi drecha kokolishi. Nan fia riba nos kustia pa nan bai, anto nan no por hasi proyekto, no? Ke nan fia nos kustia pa bai e next year. No, e, si, e plaka ei, manera ku mi a lesa e wòrdu, e plaka ei tabata pa nos yega e balance budget 2018. Anto nan no tabata kier pa nos, pa Evelyn manda un karta pa Rutte bisa Mike Eman a kumpli 100%. Anto e plaka ei ku tabata ta pa yega balance budget 2017, begroting ei, Nan a kohe mand'é pa 2018, 2019 pa renová bestuurskantoor ku tabata renová kaba. Nobo nobo. Nobo nobo pa bisa ku nos no a kumpli. Anto awe e mes tin ku atmití ku e aña ei Aruba no a kumpli paso e a kohe plaka mand'é pa e begroting di e aña despues pa awor e bisa avp un kumpli. Pero e tin ku atmití ku avp a kumpli ku tur kos. E anto el a mand'é pa Rutte, ma e ta preto riba blanco. Pakiko e ta hasi awo? Pasobra awo e ta bin, el a kuminsá realisá ku e laf a funshoná korektamente. Anto awo e tin ku manda bisa Rutte, Hey, Mike Eman a kumpli, ke men bin ku e laf bèk, mi tambe ta bai kumpli mene Mike Eman. El a lubidá ku Hulanda no ta keré mas. E señora ke a gaña asina hopi, gaña Knops, gaña Van Huffelen, gaña Rutte, ku awo ki ni si bo bini ku dies lafnan no ta bai kra, bo ta Rijkswet nan ke. Punto. I, i kere mi, ta bai tin elekshon na novèmber. Ta bai tin un formashon ku lo bai dura seis, shete luna. Ku ken bo a kere señora Evelyn tin ku bai deal ku e Rijkswet aki? Ku Van Huffelen. Bula riba bula abou, dimisioner, bo ta bai deal ku Van Huffelen. I Van Huffelen a bisa bo kaba, mi no ke tende gañamentu mas. Rijkswet tin ku bini, sino bo ta haya un kabei. El a pone un par di kos ayera ku bo tende. Lami fulana even riba e parti di, bo ta buska bo ku nan. AZV, nan a begroot un tekort mucho mas grandi na 2017 via placa, despues a bin resulta cu no tabata necesario pasobra e tekort no tabata 25 miyon cu nan a bay. Nan ta di surplus. Si, pa nan cu nan a bay fia pa laga avp mustra cu nos a laga begroting malo. Pa bo sa con malicia e hende aki ta tin, anto mi ta kere cu ta Otmar Oduber ta esun e autor intelectual di esaki. Ku a yuda nan pensa kon nan ki pa hasi. Den pasado el a proba hasié ku nos tambe ku mep. Nos a bisa no, nos ta tras ni, nos ta tra Ora drenta 2010, Otmar a hasi mes un joke ei. Purba, ker hasié ku nos. El a purba, nos a debe haya plaka di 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 Valero. Anto e tabata bisa no, no mand'é den e begroting ei, laga mep mustra malu, mand'é pa e otro aña. Nos a bisa no, pero esaki ta Aruba ruman. Nos ta paga e begroting di e aña ei. E aña ei e plaka drenta nos ta pag'é e aña ei. I nos ta wak kon nos ta sigui aña despues. Ke men e wega aki. Nos a konosé. Nos konosé kaba. By the way, mi a bisa nan ayer tambe, ora ku Knops a firma ku nan, nos tabata tin reunion ku Knops na, ta ku e lugar aki? Na Surfside Marina. Na Renaissance? Na na Harbor Harbor House? Harbor Harbor Town. Tempu ei, anto ora nos a, Knops a bisa nos ku e hendenan aki a pidi, el a pidi pa nos bai sostené nan. E tempu ei, elekshon a kabi kaba, un par di luna despues, pidi pa nos sostené e gobièrnu nobo. Entonces mi bisa, pero komo ke nos ta sostené e gobièrnu nobo ku bo meta kabi bisa ku nan a bin pidi bo dos, tres aña pa no kumpli ke, pa avp no kumpli ke normanan na 2017, 2018, pa bo duna nan dos aña mas. Anto awor bo ta bisa nos bai sostené nan, mi ke bo ta serio tampoko. I awe nos ta e rason. Awe nos ta e rason riba tur e kos ei. E laf ku nan a kambia unilateralmente, nos ta manda, nos ta gobièrnu, nos ta nos ta disidí riba e pais aki, awe ta changa nan ku nan no tin otro salida di bai tuma e Rijkswet aki. Mi a bisa nan ayera tambe, pasobra kuatro aña pasá ora nan a kambia e laf, mi a bisa nan tende, boso ta bin bèk e laf, bo ta bai bin bèk kuné, bo ta bai guli bo palabranan, ah, Awoki bo ta bai guli e Rijkswet akinan, ta bai guli e Rijkswet akinan. Ku nos ta di akuerdo kuné? Nos no ta di akuerdo kuné pasobra nos ta kere ku Aruba mester disidí riba su kosa. Ku nos tin ku kumpli ku normanan 100%. Hulanda bisa tende bo tin ku yega bo balance budget den dies aña, bo tin ku baha bo debe, bo tin ku zòrg pa bo pa bo pa bo hende grandinan ta bon, kuido ta bon, enseñansa ta bon, hustisia ta bon, tur kos. Eens, bo mester tin control ei. Cua pais no tin control ei? E pais mas miho di mundo cu ta Merca mes tin control. Awor dikon Aruba no por tin kontrol? Pero desishon kon bo ta yega einan, esei ta e problema ku nos tin ku e Rijkswet. Pasobra ora e Rijkswet pasa ta dos ambtenaar ku pueblo di Aruba no a vota pa nan ta bai disidí si schoolgeld ta bai subi si of no, si e polis ta bai haya bulletproof si of no, si nos grandinan ta bai sigui paga pa e remedi si of no. Anto esei no por. Pasobra. Pero asina ta na Kòrsou, mi no ta, mi no ta, mi no ta ful di akuerdo ku bo, señor Ziving. Bo ta por bisa ku dos ambtenaar. Ata bin pandemia, Kòrsou a firma na 2010. Pandemia bin na 2020. Kòrsou, Sint Maarten, Aruba haña mesun suma, mesun huntu. Sí, sí. Ke men, Kòrsou no a sufri pasobra e tin raft. No, pasobra No, al kontrario, bo ta wak e kos asina, ey, pero wak e ekonomia di Kòrsou kompará ku Aruba. Awor, E ta asina semper sí, no? No, semper sí, pero Kòrsou Ku semper di turismo, nan nan ta tin petroleo, petroleo ta será. Nan tabata tin, nan tabata tin koe me finansiële sector Sí, ku pero tabata man, offshore, ku tur e kos ahí. Puntra bo kolega man di bo di hustisia kuantu problema e koe Korekto, pero atrobe mi no bini bek. Awor, wak, si bo ta bisa Kòrsou tin raf, Antobra ku Kòrsou no a muri, pero e Raf a hasié mihó? No. Ok. Anto e ora di dikon, dikon. Pero pakiko nos tin miedu? Nos tin miedu. Nos tin miedu. Nos tin miedu. Nos tin miedu, pero nos ta bisa, pera ku ta realisá no, ku bo ta biba den un struktura konstitushonal. Ya. Anto den e sistema konstitushonal tin regla. Nos su mester nos mes den regla ei. Mesun ku tin lei na mes tin nos regla. Anto ora ku ta kòm goed uit, bo bisa bo sa kiko, bo ta kore outo. Bo ta kore auto buracho. Anto ora polis para bo ta bisa polis tende en polis ta bisa bo si kiko ami ta haña eigenlijk ku awor aki bo abo por bai gewoon pasobra ku mi no mester tene mes arreglo. Bo ta mi brother. Bo ta mi brother. Pero ta bèni bi mi ta hasié. No, e ta bai asina ey. Kua gobièrnu ku bini den reino mester tene nan mes na e regla e lei ku tin ku ta e nos Pero bo ta di akuerdo Anto ku mi ku statuut ta bosnan bisa mes en wara wara staten wara a bringa guera aki di laf. Dus mi ke men ròk ku Nos a abi. regl'é. Nos a regl'é. No, e no ta reglá ainda. Nos a po, lafta tei ta nan ki te, nos a taha nan tòg, nos a taha nan. Bisa bisa, ora bosan ta papia, bosan mira e muchanan pas komo kèk, nan bisa, no, nos ke ta den gobièrnu. Ora ku bosnan pone payaso den gobièrnu, manera esnan ku tei, esnan ei pasobra nan tur a bin pas komo kèk payaso, No ta anto nan asina. bai hunga wea ku hende grandi. Pasobra nan bai hunga wea ku hendenan grandi na Den Haag, nan a tuma nan hasi, nan tin langste adem, nan a djis tuma nan hasi, duna nan kaba, i hari nan sin ta warda. Sinta duna nan kabuya, sinta wara ora ta bebe nan kurpa. P'esei mi ta bisa bo tin puta hende ku sa ki ta komi bebe den kombinashon den gobièrnu. Kiko ta e problema ku bo tin? Si abo komo pais ke emansipá, komo ser humano bo ke krese, bo ke desaroyá i bo ke tin e dignidat pa por tuma sierto desishonnan, esei ta un kos ku ta wòrdu respetá i ku ta wòrdu, bo mester aseptá internashonalmente. Bo ta manera anto esei ta ankrá den statuut i ku nan ta mester respet'é. Anto awor ku nan ta bisa, Tende mi no ta di akuerdo ku nan ta hasi, bo tin e kabei tòg? Bo tin esei reglá wèl klap nan e kabei. Bo no tin mester di bai stroba Patrick bo yu ku por ta den futuro ke bira minister presidente, el tin bai goberná na negernan di Hulanda pasobra ku Evelyn ta sirbi. Klap Evelyn awor aki nan pero laga habrí pa si i i trouwens si bo yu i tur e otro generashonnan ku ta bin awor aki ta bisa tende ki nos ta haña ku nos ke ta parti di gemeente of nos ke ta Best, whatever. bo nos ta nos ta bai pone un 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 referendum i nan Ah, mi ta kies biaha, esei. mi biaha señor Dowers, Pero esei si mi ta no pero sinti si si, no? pueblo E hende escohe si nan escohe pero ora bo bo si bo ke pa nan si ta asina pidi nan pero bo no bai disidi pa nan bisa ami ta pensa ta asina ta mi ta bai no nos tin un statuto awor aki laga nos respete Hulanda tin instrumento pa e klap Evelyn pa pone Evelyn respeta tur Hulanda mester ke hacié pasobra Hulanda no ta por forsa e pueblo di tuma un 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 consensus rijkswet pero si e por forsa Evelyn via di un rijkswet Oké, pero Mi ta mi ta sinti mi ta sinti fo mi ta sinti fo señor Dowers i señor I mi ta Siving escubo, mi sa bo dikon paso nan ta kansa di Evelyn su gañamento i su hartamento. P'esei mi ta sinti fo. Of kansa di politik. Mi no sa of kansa di politik mi no sa. No por kansa di politik. Bo tin ku bai konvensé hendenan ku ku boso pensamentu ta korekto pasobra ami no sa. Pero semper. Por ta por ta nos skucha muchu hende ku ta bisa of ta volg muchu hende riba ret sosial bisa ey lo mai koki laga Hulanda take Sí, pero over ora pasobra. ora e kambia kiba ta kende bisa? Kiba ta ke ora ke kambia ku Hulanda kuminsa bisa ntende esaki no por esaki no por. Kada sèn preto ku bo gana mester pasa sòrg pa e pasa na belasting. Kiko ku pa belasting belasting regel hondenbelasting kijk en geldbelasting bisa kiko rioolbelasting. Poepbelasting. Ora ora Hulanda kuminsa binga tur e kos nan ta bisa oh nos ta kansa di Hulanda bisa kiko. Nunca hende ta bai ta cien por ciento felis cu niun gobierno. Pero fek ta keda si, pero fek ta keda si cu bo no por tin un señora cu ta un gañadó, mi ken Evelyn kita es un gañadó, asina sin escrúpulo, sin ta einan, anto cu nos mester cambia ful un sistema constitucional, entrega tur e derechonan di nos futuro generacionnan, pasobra Evelyn ta un mentiroso, anto e pone un set di politico bobo, cambia na momento cu avp a pone un cos pa garantisa cu bos por sigui traha. trankil den futuro ku bo sa bai kontra dje, anto awor aki ku nos mester bai apseptá esaki. No, kita Evelyn ponende ku sa ki pasi bèk na poder, anto bo ta mira Señor kos ta Dowers, kambia. danki pa bo bishita. Danki Señor pa bo tempo Sievinger, tambe. nos a bai dos ora i mei kaba, pero mi ke bisa bo algu na final. Anto pasobra bo ta aki no, mi bisa bo tòg. Tin ora mi ta kritika bo tambe, pero awe mi ke bisa bo algu. Ami of Dowers? No, no, Dowers. Mi ta den un kombersashon. E di medio di bo so, i ke mi bo. No, bo ta bringa, bo ta karateka. Tabata. E tambe? Dowers tambe? Ami ta koreteka. In Suriname ta. E señor Dowers, mi ta den un kombersashon ku hendenan haltu den hustisia di e pais aki. I nan ta bisa mi ku nunka antes Aruba a yega na un nivel asina abou den e konfiansa di pueblo den hustisia, pero tambe den e problemanan ku tin den hustisia. Hopi, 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 hopi problema. I as a matter of fact, mi a skucha di hopi problema mas ku ami mes ku semper mi ta kere mi sa tur kos, a resulta ku mi no tabata sa. Ke men, mi ke bisa bo ku si bo ta anhelando e puesto i bèk pa bo faha bo lomba, Come hopi galiña stobá pa su ruman, nos amigo Rocco Chonky ta un desastre ta lagando tras. Ta lagando un problema na tur front, tur, tur front. Relacion cu Hulanda ta malo, Kia ta malo, KPA ta malo, Ministerio Publico, tur caminda cu ta resulta bao di husticia. Asunto social laga nos no papia mes, pasobra ni renoba nan por renoba gebouw. Tin cuanto? Dos aña caba? Tin un par di aña cu nan no por cabi renoba un, renoba un lugar. Esun ku ta bai tuma e kartera di hustisia mester sa ku be careful what you wish for. Paso di loke mi ta skuchando, pero mi ta kere bo tambe tin bo kontaktonan, bo tabata voormalige gemeentejus, bo tin bo kontaktonan, lo bo ta skucha tambe, pero loke ami ta skuchando, señor Dowers, ku hustisia na Aruba a drenta den un situashon alarmante. I e top di hustisia ta tin kuenta di give up. I mi ta bai mas leu, nos bai largo, pero mi a lesa awe un raport, mi ta sigur ku a bañ'é pasobra bo ta parlamentario, si mi ta ekiboká dia tres di mart, pero si no no focus e fecha, e dia, pero mart binti bintidos, bintitres ku ta e aña aki, Raad van Advies a manda un konseho sumamente negativo riba e ku e NCTVI. Ku ta pushando pa kita poder di VDA, kita poder di KPA i duna un kuerpo nobo. Meskos ku tin intenshon pa lanta otro kuerponan armá pa kore tras ilegal etsetera. Nos tin ku watch out, señor Dowers. Nos ta bezig ta kibrando e sistema hudisial di nos pais i nos tur sa ken ta hasié, ta un hende ta. Pero tur hende ta keda ketu i mi ta bisa bo den hustisia ta biba un no solamente un miedo pero tambe un desilushon. Nan ta sinti ku. Desampuntá. Tur hende ta ketu i den esei tin un outokritika pa bo ku abo no ta hasiendo nada. Komo voormalige mayor, suppose si abo mester na front pa defendé hustisia. Awor klaro, abo tin un ròl diferente komo parlamentario i na modo di bisa i tin bia mi ta sinti ku bos tambe ta sintié, bos nan a vota pa nan tòg? Wèl, bo tin ku biba kuné. Pero esei esei ta un posishon arogante. Mester sali pasobra den hustisia tin un, i mi ta bisa bo tin KPA, den tur kaminda, nan ta sinti ku e hòmber ki sistem, si mi mira loke ku Ròkòchòn. Ku Andy Cruz a hasi ku Benny Sivinger. Un ta pasó e taki pasobra mi ta bis'é i mi i Speed ku mi bisa shen bia nos ta pará ta hasi i mañana nan kondené mi ta tuma e palo kuné tambe. Pero di loke mi konosé Benny Sivinger ta un hòmber ku ta bai hòrta un florin. Pasobra mi konosé mi a bai su kas i e tin un pul i nan traha ki ora mi yega pul ta sushi pasobra tin plaka ni por limpi'é. Ke men ke men ke men mi no ta mira rikesa den Benny Sivinger. Ke men bo bisa mi. Hende rond di dje mi tin ka manda en kandela, mi a bisa e ta, pero ku bo ta bai bisa Benny, ok. Pero esei no ta e punto awe, e punto ta kon parlamento sistematicamente a logra penetra den nos sistema hudicial persegui un un opositor politico. Mira kon e koe bai. Anto bo sa ora e koe pasa ku Benny i Benny ta zundra, klaro mep ta bisa ah dushi pa boso ya, bo ta otro hende ku no ta gusta Benny ku ta gusta avp ah masha bon p'e sigur el a hòrta tereno kiko. Awor e kaso kaba, e úniko kondena ku e hòmber ta el a saka plaka di su fundashon kumpra un pasashi pa su kasá. Ke men hòrta plaka di pueblo. Tur hende keda ketu. Pero pa mi no ta e koe Benny ta mi problema. E problema pa mi señor Dowers ta kon politika por a mete den hustisia. Anto ora ku mi a kere ke koe a kaba, het is afgelopen nou, kiko a pasa ku Benny? Nan a siña nan les. E ta siguiendo. E ta siguiendo. I si abo no para pa hustisia, señor Dowers, ta bay un dia ku Lansi Sheriff ta bay pa via bo kas. No pasobra bo hasi malo, pasobra Benny si vinger no hòrta nada. Pasobra ken ku ta por bisa? Ban investigá Dowers. Dowers mester por hasi algo di hustisia. Anto mi ke pa bo sa, mi ke laga e mensahe aki atras i mi ta bisa publikamente, bo tin ku sali mas duru señor Dowers i sali pa hustisia paso e lokual ke pasa ku bo amigo, pasobra mi ripará despues di e kaso di Benny bo a bira hopi mas amigo kuné di loke mi a mira bo antes, bo ta hopi bo ta trek hopi kuné. I abo a mira e homber ki sufri, yora, struggle financieramente, personalmente, na cas, pasobra koke tin un problema, asi e tene su yu muhe como se biba na Hulanda, ke bo mira su nieto, pero pa bo mira kon leu husticia por bay, anto mi ke bisa bo ku nos ta depende den bo man. Pasobra nos ta bezig ta konkel, konkel, ami ta bin un zak di e shete di september pa Rocochon, i mi a bis'é, mi ta tuma e caso, bo perde, bo ta tuma bo retiro. Pasobra mi ta bai mustra hues un par di kos i mi ta bai yama su señora bini den korte pa splika algun kos. Pero loke mi ta hañando di Rocochon, señor Dowers, mi lananan ta para. Kon e hòmber por a bira men yus? Ya, pero, pero laat mi djis pa rond af, mi kisa nos por bai te kuater, pero mi no por dedica hopi tempo a a mitad di programa, pero nos mester dedica un rato na esei. Separá. Wak, si, wak. Un kos importante si mi ta kere ta ku pueblo, pueblo mester keda ku e speransa. No pèrdè speransa pasobra ora ku mi a tuma over Bia pasa for di Rudy Cruz tambe ta ta cuerpo policial ta ta desilusiona. Hopi hende ta abandonando cuerpo. Tin hende ka bandona cuerpo ka bisa boso kiko awor ku bo bin mira keda keda pero lia ma comet mi mes ku otro kaminda ku mi no por a keda mi bai. Ke men Pero pa mi no defende Rudy Cruz di ke en paz Mi no ta descanse. defende mi No ami no ta no mi ta defende mi ta pero mi ke bisa bisa bo bo Rudy e tuma no ta mesun decisionnan pasobra no sa miho. no no e ta bai Pero esaki ta tumando decisionnan yes weles pero e wetes. pero tempo di Rudy Cruz ainda bo ta haci un par di hende na husticia ku ta tin konsenshi, anto ku nan tabata por a tòg tene un balansa. Men Rui Cruz ta hasi hopi kos lasi, pero tòg e kuerpo ta na wèrki, reorganisasi, pega hopi kos na wèrki. E problema ku bo tin, i esei ta un problema por ta un tiki mas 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 grave ta, ku tur hende ta keda ketu. Pasobra nan ta bisa ku inhustisia por survive ora ku tur e hendenan hustu keda ketu. Ta bèrdat. Ami no ta keda ketu, pasobra mi ta grita tur dia, si. Pero tin hopi hende ku sa e informashon i ku ta keda ketu. Hopi nan tambe teinan, sindikatonan, hoogambtenaar, nan mester papia. Pasobra kiko nan por hasi bo? Nan por persiguí bo. Wak Gerald Fingal a wòrdu persiguí. Ama sali para pa Gerald Fingal ora ku nan a kuminsá persiguí el. Dado momento Gerald Fingal mi ke sa mes no ta para pa su mes. Anto e ora mi di, oke, wèl, si bo men ta bisa nada, ami ta keda ketu sa mi sa ki ta pasando. Mi no ta tin komunikashon ku den direso, mi ta bai yam'é pa nan No, bisa pero nos. ruman, e kone afekt'é. Oh, klaro. E kone afekt'é. Mi ta bisa bo, mi ta dabo un voorbeeld. E hòmber ke a pasa El a pèrdè of el a hera pèrdè? El a hera pèrdè. Pero nan paga ainda, brother. Perdiendo kas, segun mi ainda nan ta pagando. E guy ke pasa den un inhustisia ku mi ta bisa inkreibel ku ta posibel ku por asistí ku un top ambtenaar di hustisia i bro bo hende a keda ketu. No sena mester keda ketu pasobra ora hende keda ketu maldat por sigui pasa. Esei ta I kambiando. realidat e ta kambiando poko poko. Loke Kramer sa hasi hiba ku hiba nos nan tin korte tambe gana nan. Wak bou di Kodi Hulanda mi ta bisa ayer mi a bisa den parlamento mi a tende e homber papia mi komi un sushi mi papia un spektakel e homber papia den parlamento. Rocco, ku mi ta bisa si bèrdat el a papia kos. Si el a papia ku e bestia ei ke mi ta hopi mas bestia ku mi a kere i plus mi ta kere ora mi por kere hopi mas kos ku hende a bisa di dje pasobra si bo por bo por bai gaña un kos den e parlamento ayera anto bo ta kapas di hasi hopi mas kos. Ke mi ta kere hopi mas kos awe ku antes mi por a duda den dje. Rocco ta bini peligroso den bisa bo. E mi ta realisa mi esei. Pero mas hende mester spreek nan mes uit kontra e kos aki i Hulanda tambe a permiti. Pero kiko Hulanda a permiti? Pasobra Hulanda a tuma tur kos over. Ami a wanta Hulanda aan de grens, pasobra mi ta bisa Hulanda tende mi ta eens pa koperashon, mi ta eens pa bo yuda mi profesionalisá mi organisashonnan, pero mi ta eens pa bo tuma tur kos over, bo tuma tur kos over. Dia Hulanda bisa ta bai, bo sa kòrda kuantu Mike Eman a kore kabes i gai ora ku nan a disidí ku nan ta sera kazèrna? Bo sa kuantu lòbimentu, kuantu kaminda nos a bai pa nos tene? Ora nan disidí nan ta kòrta Kustwacht gewoon den dos, hopi hende no sa mes, Kustwacht, nan keda gewoon wegbezuinig, nos mester a bai papia ku mas hopi hende pa nos, i ora hulandes disidí tende mi tin tantu hende ta hasi trabou na Aruba, awor e kos a preta na Hulanda, mester bezuinig 2 mion, Papi dal cos cera Aruba. Aruba no tin nada mas resta. Bo esey ta e peliger di loke ta pasando awor aki nan cu tur cos worde tuma over. Nan tur lista tuma tur cos over. Pero esey ta loke nos ke. Nos ke un gobierno caminda cu hende na drechi sinta den dje. Y nogmaals mi tambe ta duda, mi ta acuerdo cu bo, con e manera ki a bira minister di Justitie y Sociale Zaken mi tampoco por comprende te awor aki nan. Mi no ta kere ni si bo ta serio bo por a permiti e. Pero mesun cos cu Endy Croes. Con in hemelsnaam un hende a sigui bo bira minister? Y bo tene nan ta blaf den parlamento y ta bisa bo sa. Ta ongelooflijk. Esei ta bai na hustisia. E VDA i OM a allow e. Sí, pero wak, I mi e no, mi hòmber no ki por culpa, Rokochon a wak, pone e tur aki hende na final, tur na kaminda final, poni ku na e por final dirigí nan. ta e minister presidente su. Si e ta papia di ke ta íntegro, ta e ta esun ku a tuma e desishon. Si nan ta na bo konseho, ta bo tuma e desishon. Enton una bes ku bo sa ku tin duda riba e, pasobra tin bes bo tin harde feiten, pruebanan duro, i tin bia bo tin duda. Grandi riba integridad di hende. Ora bo tin duda grandi riba integridad di hende, anto bo mester abo ta tuma e decision mester niki bo sa mirando e circunstancianan aki, e feitonan, omstandighedennan aki, mi ta bisa boso kiko miho abo no laga otro hende haciel. E pernan ki ta asina hambra pa bini na poder, bo mira nan tira hendenan, hendenan cerca di nan boy bus, pasobra nan ke tabata na poder. Y pa haci kiko? Pasobra awor aki cos no a bira miho lamentablemente. Ami ta disponibel y mi sa duna opinion tambe conseho. No kere cu pasobra bo mi ta grita tur dia riba caya. Ke men ku mi no ta bezig ta duna konseho na diferente hende, bo sa yuda nan i tene kos ainda salba kos tambe, no? No Awor salba, realisá. sali un tiki mas pasobra den hustisia nan bo falta. E mensahe ku mi a haña ta ku nos ta para nos so, tin for di Vondelaan nan ta dirigí hustisia na Aruba. Esei, esei ta mi ta bin bek riba dje, esei no ta kompletamente bèrdat tampoco. Oké, pero esei ta e persepshon den hustisia i Dowers a bai laga nos. Oké. Ke men mi ta spera ku. Nos ta e pa hustisia, esei mester Pa kla. hustisia bo tin ku sali paso e hendenan aki ta di un manera of otro nan ta maniobrá, nan ta tira kiko ta riba bo i nan ta bin daña bo nòmber, persiguí bo. That's true. Anto pa ora bo bin bèk ya bo ta na wèrki kaba. Si, si. Anto ri bo no tin sèn, nan a kibrá bo, nan a daña bo nòmber, nan a susha bo nòmber, anto bo bin bèk bin hasi kiko? Bo a mata mi kaba. Anto esei nos tin ku Pero esei Mi no a mira semper den pasado. tabata esei di mep, no? I esei Anto ta wou ku nan wou ku nan faya, esei ta nan ke lamentabel. nan ke nan ke hasi nan Pasobra ke ku nan ke faya mi ku bisa otro. un kos, mi a papia ku un PG Ku ku si ta a traha komete. kuné antes, un PG Rosing, por ta na Justisia Sí, kòrda. de acuerdo. E nera ke a bisa mi, di ku mi tende, kada bes ku mep bini serka mi duna aangifte kontra, ta duna aangifte tur siman kontra hende, kontra otro politikonan, mi no ta dispuesto pa start niun investigashon kontra nan, pasobra ku e Meta di mep pa duna denunsia kontra di e politikonan kontra nan no ta pa pasobra bo ta kulpabel, ta pasobra ku nan ke mira bo den bui, pasobra nan ke kibra bo politikamente i moralmente. Esei prokurador general a bisa mi tempu ku mi no ta ni den politika ainda, kon nos ta traha huntu den mi funshon bieu, anto nos ta reuni el a bisa mi kos. E debí ku esei no ta hasié. Bo haña wor aki nan politikonan òf hende na justisia i ami ta sospechá ku tin hende di pafó di Aruba tambe ku ta metí den esaki ku ta ta willing pa bai extra mile einan pa kibra mi ta bisa tambe partido avp pasobra ku nan tabata sinti ku no ta bon pa e entreguistanan aki bini na poder pa nan por entrega e autonomia di e pais akinan. P'esei mi ta bisendo nan ora ku bo bin pas komo kijk ta bisa no mi ta eens pa entrega autonomia nan ta bezig tambe ku lei awor aki over di privacy den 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 paisnan. Mi ta mester bin bek riba esei. So mi tin e politica ta keda masha bon masha bon. Nada di masha bon shonnan. Bo ta bai no kos ta masha bon awor aki pakiko mi tin bin entrega mi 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 persoonsgegevens na Hulanda? Pakiko? Kinan ta bai esconde nan? Nan por proteha ni nan mesun persoonsgegevens. Pakiko di mi tin ku tin nan tambe? Pero nos ta grita awor aki bon bon. Bo tin ku wak kiko tin patras di dje. Anto ora bo konosé e e regla di wega e p'esei mi ta bisa bo tòg mi Nelo di Ber ta un hende bisa bisa Nelo di Ber pasobra e ta un kontrinkante politiko pero tòg ta un hende ku bo papia kuné pa esei por duna bo Sabidurianan i trikinan di politica. Bo ta comprende? Sí, sí, sí. Esaki, esaki, esa na intencion. Esei tambe bo mester. E conoce na intencion. Ya, porque no por tin conocemento por ta di buki, pero a lo menos e tin sabiduria di practica cu bo por usa. E caya, e caya, e caya politico. Pa bo forma bo pensamento anto haci anto haci un cos bon. Bo tin politico manera Henny Eman, bo tin politico manera un, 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 ya, Mike Eman, nos no a traha den e cos aki. E politiconan ey bo por siña fe nan. Nan kita kere. Bo por yega ora ki nan mi ta bula, mi ta bay rega tur cos, kere mi, nan ta bay cay hopi duro riba nan boca. Shona! Stomei ta rankei, ta ora pa mi come porco chopei cu patatei. Ayera, ayera nan a conta nos un joke, no. Dos di Corsou a bay Francia. Nan a bai Francia, anto nan a yega Francia. Gai di kuné, brother. Ami ta Ami ta franses. brother. Ami ta franses. E gai di mi si, no, ki franses, bo bai in skol. Gai di, brother, mi ta bon den franses. Ami yo gai mustra aki. Speed mi si, el a drenta restaurant. Drenta restaurant, e di, wak kon mi ta hopi ki waiter ki. Dunami un porko chupei ku batatei. Di satei. E gai a bin. E gai a bai, el a bin ku go. El a bin ku un matayo. Patata ku porkchop ku saus i pinda. Bo ta papia franses. E gai di chubato. Bo ta papia franses. I brother mi por a pensa ku e diba. E gai di kon bo la e brother bo si kerita brother. E gai mi sa mi franses bon bon. E nan dos ta gaba otro. E waiter kuminsa hari. E otro gai nkonflikó. E di ta bon mi ta papia papiamentu. El a bira wak e di kuné. Ta bon ku mi ta yui Kòrsou, si no lo bo kome kòkei! Kalaka lo bo kome! Di franses bo sa nada Si no ta kòkei lo bo kome, asina lo bis'é. Ta tin e mesun e mesun kos ta tin un kurasoleño ku a bai el a bai Venezuela na Punto Fijo i el a bisa oh ami no sa papia ami no sa papia spañó. E su brother di, no, pero bo ta papia papiamento poco poco, ta comprende bo. Comprende poco. El a yega nan, el a bisa, ey, Programa ta bon sintonisa. dame Telefoon ta un, red hot. dame un pork chop cu batata cu saus di pinda. Ay, waiter bay bin dune e cos. E di, ah, bo ta wak, bo ta wak, el a comprende bo, bo ta papia papiamento poco poco, e ta comprende bo. Anyway, nan a come, despues e di, waiter, bo por a trece e cuenta pa mi? E waiter bin trece e cuenta. E di cu e waiter, Ami ta di Kòrsou. E waiter di kuné, Ami tambe. E di, e di, pero no, paki nos ta papia spañol anto? El a keda na spañol e ta papia. Nan papia papiamentu nomás. Papia papiamentu poko poko ta nifiká spañol. Aruba, esei ta final di otro notisiero. Awe ta djaranson, dia di tur kurason. Sunchi dushi pa boso. Si si, un sunchi dushi Mande pa dushi dushi si, por favor. Un pa dushi dushi tambe, un pa dushi. Ey, No manda dushi dushi, e ta pone ku Ya sinchi. mi a yama Gilbert Senchi kaba, m'a mustr'é mas o menos kiko nos ta buska, pero e pueblo debe disidí, pasobra ta e pueblo ta paga, kiko mas o menos ta e paña ku nos lo pone ora nos traha bo busto. Bo busto di cultura como e reina di cultura, no e mama di cultura, esei sosega caba. E reina. E reina di cultura na Aruba. Nos tin, pero pueblo debe dicidi pasobra ta pueblo ta paga. Esaki ta un pueblo cu nos ta pone. Esaki ta uno. Nos tin otro tambe, nos por pa temporada di carnaval bo por sali cune tambe bisti. Of esaki, depende. Ke me pueblo debe disidí kua nan ta haya mihó, pasobra pueblo ta paga pa nos traha e busto. Ya bo ta stop di keda hòrta e e korona di Miss Aruba, di Reina. Ki ora di un e sertamen bo ta bisti korona? Wèl, nos a traha un busto pa pa bo ta e reina di kultura di Aruba. So komo ku minister di kultura bo ta tremendo. Dande, San Juan. De Ragay, e Sende carnaval. pagara de tres carnaval. rey cu ta parti cultura di Aruba segun bo. Segun bo so na na papaya. Pasobra ningun parti del mundo na Aruba bo ta sende pagara tres rey pero polis sera bo tambe 6 januari. Pero Pero abo segun scapa. abo si por. Pero di finansa Roman. Bo sa un pataka. Bo gusta finansa pero finansa no gusta bo. E ta Pero bon guste pasobra kier a tum'é. Nan a push'é cu ne. Nan a push'é. El a Tuma pa algo. nomber. Tuma algo pero nan a laga Nilo Swan. Hendrik Ko. Hendrik Ko y Nilo haci loke por haci miho. Pone Dal medida. pueblo cu medida. La haci tur tempo como men fin. Awor ki ora e gobierno ki cay boso mester bisa danki na Nilo Swan pasobra ta el a you did it again. En di un manera con pa baha gasto no manera con pa subi entrada. E ora bo no mester bay scol. E ora bo no mester bay scol. Pa pa bo djis bay den un negoshi aumenta entrada sin baha bo gasto bo mester bay ni un scol pasobra ta scol di mas facil pa haci. Baha bo gastonan. Esei ta siba un bon win-fin. I di esei, jammer genoeg, niemand thuis. Tin dos or mas 42 Dime minuut. ta, sera con. E sunchi bai caba. Bo sunchi bai? Sí, pa mi manda un tambe, un, un hende pidi mi un sunchi special. Mi ta busca bosta ken, pasobra bo standa caweta. E sunchi ta pa bo, pasobra e ta bia bo ta riba caya. Pero e un sunchi pa mi mes, pa mi so. Mi di, well, e ta bai aki, la bai pa bo. Oh, e ruman, bo tin un kurashi be, pero ta bon, ta bon. Ami no tin e kurashi. Dushi, ami ta manda sunchi pa mi wende, mi amor. Ata bo oyente na, ruman. Ami no mag. So, ami tin dos na kas. Ke, ami tin yu muhe tambe ke men, e problema ta bin mal twee. Shownan, pasa un felis atardi. Danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin varios opshon kua notisia bo ta sigui di serka. Ta p'esei di kurason nos yama bo danki. I nos kaba bo sa ku nos ta apresiá hopi ku tur merdia bo ta ei klabá manera bolo pretu na bruid aki den Enfoke. Primintí nos ta primintí bo ku mañan merdia nos ta ei na e mesun ora i na e mesun emisora. Te mañan!